Assalamualaikum warahmatullah. Assalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullah. Ong ong, mai mai, mi wa tes ai sebat hantai tumpi kung lo hormat. Te perlukan syukur un pun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong Allah Subhanahu wa Ta'ala hau patahkan umur trai, hau metam kau ha bangkai pa waktu malam ni, nan yeh kơ tok dalam kamiti muzakarah kau, ataupun rumlek kau, rumlekan dalam hukum syarak, hukum agama Islam. Maka majlis petai kau petaikan malam ni, nan yeh kơ te pok hasa maudhu, hasa cemnong ceng, te tong Al-Quranil Karim, yo te hu maklum yo lai, Quran, ñu kơ cie manhaj, kơ cie jalan kong pak, kong pa trai hidayah kơ nama Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ñu cie mikir boh agama Islam, dan kơ ñu kơ cie punui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yo nan yeh, ceng majlis muzakarah kau pak malam ni, nan yeh mơ cemnong ceng hasa, dak tong nang tadabbur Al-Quranil Karim. Jadi, trai dak kau fikir senang kia, untuk paham meng maksud Al-Quran, cemnong ceng ñu nan yeh kơ pru senang kia dalam ayat Quran, dan etibul ñu, ngak pe gup sai tem ni hadis an, dan ngak pe gup sai tem ni tahu napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ustaz-ustaz ataupun wilkmin kong mecu rum bok serai dan syarah pak waktu malam ni nan yeh cemnun klau rang, tisa ñu nan yeh Ustaz Hasan Saleh, yang ketua ñu Doktor Abdul Halim bin Muhammad Ali, yang keklau ñu nan yeh Ustaz Yusuf bin Tayyib. Maka cui pe waktu atah nakai lan ko hau mate hati serak curum dalam kamiti maudhu tadabbur ayat Quran pak malam ni gai. Nan yeh lan pok mahasa, tua hasa dan dak tong tadabbur Al-Quran. Ñun yeh kơ dak tong nama na tadabbur. Dalam mutiai temau na ta genggau ñu, nan yeh pe te thau kata kơ ñu mana tadabbur. Dan yang ketua ñu nan yeh kơ tadabbur, ñu yeh kơ hasa perintah ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yo nan ong ong mai mai mi wa tes ai tumpi, lan kau cap dam dak tong nang makna at-tadabbur. Tadabbur ti bisa Arab, ko tempat ti bisa Cam, gai nan yeh kơ tadabbur kơ makna ñu tua, makna ñu am, nan yeh kơ makna ti at-tafakkur fi. Yani at-tadabburu fil amri, at-tafakkuru fihi. Yani makna ñu tu tau, makna ñu tham da, tadabbur nan, nan yeh kơ ka senang kia dan fikir, napa genggau kơ hasa. Nan yeh kơ makna ñu tu tau dan makna ñu am. Ai waktu tiai malam ni nan yeh kơ tiai mjai mereng, makna ñu khas, nan yeh kơ tadabbur Al-Quranil Karim. Makna tadabbur Al-Quranil Karim ni neh makna khas ñu kơ takrif ñu phat-phat lo. Meneng menyau lan pok mai tua, insya Allah, kio lek takrif raboh tadabbur Quran ulama hau sebut ñu lo lo, ko bantai lan pok mai tua tisa ñu, yau ka hasa gat sebut dalam kitab Kasyaf lai, makna tadabbur Quran nan, nan yeh ta'ammulu ma'anihi wa tabassuru ma fihi. Nan yeh kơ pe tiai menai fikir senang kia bita bicarana napa makna dan maksud Al-Quran, dan kekek kong tok dalam Al-Quran nan, genggau hukum ñu dan Allah Taala khan ñu pai kek meneng, nan yeh kơ makna at-tadabbur Al-Quran nan. Dan takrif yang ketua, dak tong tadabbur Al-Quran, nan yeh kơ at-tafakkur wa ta'ammul li ayatil Quran min ajli fahmihi wa idraki ma'anihi wa hikamihi wal muradu min. Maksud ñu nan yeh kơ, tiai senang kia, bicarana, fikir napa ayat-ayat Al-Quran untuk li ajli fahmihi, untuk pe tiai ni jul meng maksud ñu dan makna ñu dan hakik kong Allah Taala khan dan te thau meng hukum-hukum tok dalam Al-Quran nan. Yo nan yeh kơ makna tadabbur ayat Al-Quran hong cara sungkhap raboh ñu. Dan Tadabbur maudhu yang kedua anŭn yơh kơ tadabbur Quran anai, anŭn yơh kơ či perintah mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua kơ tơdah hmâo maklum tơ halaqah tlâo, tơdah hmâo ya biă tơdah tŏng tadabbur, dan sara sămkhăn tadabbur. Yua anŭn mlam anai tơdah khăn thâo lĕ, ta ñu či perintah Allah Ta'ala gai ôh. Yua anŭn Allah Subhanahu wa Ta'ala hmâo firman lu lu dalam Al-Quranil Karim, ayat kơ lu dan rơbiăp rơbŏp, gŭm giăng Allah Ta'ala pơtao tơdah tadabbur anŭn kơ lu gai. Mơnơ̆ng mơ̆ng ñu Allah Ta'ala hmâo firman lĕ: أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Surah An-Nisa ayat 82. Makna ñu, أفلا يتدبرون القرآن. Adakah phung ñu tui hmâo tadabbur, fikir snăn khia ôh kơ pă Al-Quran anai, ولو كان من عند غير الله. Yua lĕ Quran anŭn, ñu anai mai kơ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, hmâo kăn gŭp anai Allah Ta'ala ôh kơ anai nah, لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Tentu phung ñu tơm yơh pơgŭ khilaf dan pơgŭ khilaf kơ anŭn kơ phŏt phŏt lu. Pô lăm ayat anai Ibnu Kathir rahimahullah kơ tafsir laĭ bơ lĕ, Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtao hơlăn ñu manusia mơ̆ng anai, آمرا عباده بالتدبر وناهيا عن الإعراض. Ibnu Kathir tơlơi ayat anai anŭn yơh kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hmâo pơtao hơlăn ñu, makhluk ñu, manusia ñu, wai tadabbur, bicarana snăn khia, i'tibar mơ̆ng ayat-ayat Al-Quranil Karim, dan khă manusia, brơi ñu anai pơčăng dan ñĕ mơ̆ng Al-Quranil Karim ôh. Dan hơsa ayat kơ kông tơdah tŏng lĕ tadabbur anai, anŭn yơh jing kơ perintah Allah Ta'ala, Allah Ta'ala laĭ kơ: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Surah Muhammad ayat 24. Maksud ñu, maka djŏ hơkĕ jing phung ñu anai tui hmâo mơ̆ snăn khia dan i'tibar snăn khia pă Al-Quran anai ôh. أم على قلوب أقفالها. Adakah tai phung ñu mơ̆ng anai nah, găng klao sô găng ƀăt sơ yơh kơ. Yua anŭn hmâo lĕ Allah Ta'ala čĕ sơmnua sua dan anai nah kơ kơ mơnong khăn pơtep anai lĕ pơgŭ tadabbur ayat Quran anai kơ ñu sămkhăn. Yua tơlơi djŏ kơ jing phung ñu snăn khia ôh, anŭn hmâo lĕ brơi tơdah bicarana snăn khia i'tibar tui ngŏ ayat-ayat Quran dan maksud ayat Al-Quran anŭn. Dan hơsa ayat kơ Allah Ta'ala firman kơ lĕ: أفلم يدبروا القول. Ya, As-Sa'di rahimahullah kơ tafsir lĕ: أفلا يتفكرون في القرآن ويتأملونه. Ini adakah phung ñu anai tui hmâo tadabbur al-qaul anai kơ Al-Quran. Phung ñu hmâo snăn khia dan bicarana tadabbur ayat Quran ôh kơ, أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين. Bahkan hmâo hĭ nao tal phung ñu mơ̆ng Quran anai, hmâo nao tal phung ñu tui hơsa tơman ôh phŏt phŏt phung tui hmâo đel nao tal ôh pă. Ayah sơman tlâo, ơngkŏ ơngkŏ ñu sơman tlâo mai. Hmâo nao ñu tui hơsa pơkă kông phŏt phŏt sơmkăn jing niamat kông prŏng. Kông găp kăn Quran mơ̆ pĕ kơ ñu ñu djŏ tơmơ̆ mơ̆ i'tibar snăn khia dan tadabbur tui ngŏ maksud Al-Quran, ta Quran khăn hmâo kơ anŭn. Yua anŭn kơ tadabbur ayat Quran anai, hmâo kăn tŭ perintah mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh kơ ñu kơ či kul ƀơ̆ng mơnong kông Allah Ta'ala pơtuan Al-Quranil Karim kơ. Yua Allah Ta'ala laĭ: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته. كتاب أنزلنا، kitab, kông kâo hmâo pơtuan ñu nao pơ hơu wơ̆t hơi Muhammad, مبارك či phŏt phŏt hmâo barakat, anŭn yơh kơ Al-Quranil Karim. ليدبروا آياته, ŏn tŏ pơ phung tŭ ƀing ñu mơ̆ng anai mơ̆ i'tibar dan fikir snăn khia dan tadabbur ayat-ayat rơbŏh ñu. Dan ơng Hasan rahimahullah kơ laĭ bơ: نزل القرآن ليتدبر ويعمل به فاتخذوا تلاوته عملا. Kơ lĕ Quran anŭn găng pơtuan ñu mai anai kơ ŏn tŏ pơ găng tadabbur dan amal hŏng kơ kông Quran anŭn. Yua anŭn maksud kông tơlơi lĕ tadabbur ayat Quran anŭn, hmâo kăn tơdô tơlơi anai tadabbur mơ̆ khŏ kŏ tơlơi anai bicarana snăn khia thâo pluh pơtê klă anŭn ôh. Hơdai mơ̆ng tơlơi anai i'tibar snăn khia tadabbur thâo makna maksud ñu tŭ ƀing kơ wajib pơtê amal pă kơ kông tơlơi snăn thâo tŭ ƀing anŭn, tơlơi thâo makna dan maksud tŭ ƀing anŭn. Anŭn yơh Allah Ta'ala firman laĭ bơ: الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. Makna ñu gang-gang kông Allah Ta'ala hmâo pơtuan kitab Quran nao pơ kơ ñu anai يتلونه حق تلاوته. Makna يتلونه حق تلاوته kơ anai, Ibnu Katsir lai lĕ Ibnu Mas'ud hâo hai jai lai. والذي نفسي بيده إن حق تلاوته أن يحل حلاله ويحرم حرامه. Anăn yơh Ibnu Mas'ud kơ lai. Sơmpah hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kŏng yua kâo gŭm kâo tŏ hŏng tơngan Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn, إن حق تلاوته, yakni bĭt prơkŏt. Ya pă bai bĭt prơkŏt anăn, anăn yơh kơ brei ñu pơhalalkan kơ kĕ kŏng Allah Ta'ala pơhalal dalam Quran, dan ñu pơharam kơ kĕ kŏng Allah Ta'ala pơharam dalam Quran. Yua anăn maksud mơ̆ng anei. Tlâo mơ̆ng ñu pơhalal kơ kĕ kŏng Allah Ta'ala pơhalal, hâo anei lĕ ñu mơ̆ng anei tadabbur thâo bloh ƀăn ñu mơ̆ng anei ngă tui. Anei kơ makna lĕ amal tui kơ kĕ kŏng ñu thâo dalam Al-Quran anăn. Yua anăn ƀă sĭn jing tadabbur, drei hâo thâo maksud, dan thâo makna Al-Quran ôh ta, drei mơ̆ng anei pơhalal ngai pơ, drei bai hâo thâo makna ôh anăn. Yua anăn hâo anei lĕ, Ibnu Mas'ud lĕ, anăn yơh kơ يتلونه حق تلاوته, anăn yơh kơ brei ñu mơ̆ng anei amal hŏng kơ kĕ kŏng ñu thâo, hơdai mơ̆ng ñu tadabbur mai bloh anăn. Dan Asy-Syaukani kơ lai gai lĕ, يعملون بما فيه يتلونه mơ̆ng anei, anăn yơh kơ يعملون بما فيه, khăn yơh brei ñu amal hŏng kơ kĕ kŏng thâo dalam Al-Quran anăn, hơdai mơ̆ng ñu tadabbur, ñu thâo maksud dan thâo makna pih anăn. Yua anăn gai ong ong, mai mai, amĭ wa drei sơai tŭ pih kŏng lŏ hormat. Gŭ tadabbur ayat Quran, kơ jing ha sa pơkă kŏng phŏt phŏt sơmkăn tŏ dalam ugama Islam, dan jing bi seh ñu drei gang kŏng Muslim, gang kŏng jing gang kŏng păn ugama Islam anei kơ sơmkăn mơ̆ng phŏt. Kyua para salaf zaman tlâo tê hâo hi lai dan nao pă gang kŏng ti hâo tadabbur ayat Quran kơ lô lô. Sehingga mta riwayat ha jơmnuôn mơ̆ng Abdullah bin Mas'ud lai. Biă biă ñu hâo hi na yơh mai pă phŏng kâo mơ̆ng anei nah hafal alfaz, alfaz Al-Quran. Kơ pơntai sơnăng mă jơmpuh phŏng kâo anei hâo amal pă Al-Quran anăn. Dan mta ha jơmnuôn anăn na nao pă phŏng ñu mơ̆ng anei nah hafal Al-Quran, kơ sơnăng hafal Quran, kơ pơntai na ti ngŏ phŏng ñu amal. Yua anăn sahabat zaman tlâo wơ̆t tê iĕ. Phŏng ñu mơ̆ng anei mơkŭ ha sa ayat, rơkâo ha 10 ayat Al-Quran, phŏng ñu hâo ka nao mă kơngai ôkê. Lơ̆k leng tê phŏng ñu mơ̆ng anei thâo tŏng makna, thâo tŏng tilawah, thâo tŏng hifz, thâo tŏng maksud, dan ñu amal tŏng ayat kŏng phŏng ñu thâo ka tơp ñu nao ayat kơngai gai. Anei yơh pŭ mơ̆ tkâo rơbŏh phŏng sahabat ti ngŏ tadabbur ayat Quran dan ti ngŏ amal tui kơ kĕ dalam Quran anăn. Yua anăn ong ong mai mai amĭ wa drei sơai tŭ pih. Anei jing ka čô rôm sĭt skă rơbŏh lăn, sơngkhơm lai pơgŭ tadabbur ayat Quran anei, anăn yơh kơ ñu ngă brei drei hâo berkat dan manfaat lô lô tŏ dalam ka rŏ nao rơbŏh drei. Anăn yơh yua kơ As-Sa'di rahimahullah kơ lai pơ tadabbur Quran anei miftahul ulum. Kơ ñu jing nư̆ sô tŭng pih čơmneh đơ̆ng drei tŏ dalam dunia anei, čơmneh đơ̆ng akhirat dan dunia. Yua lĕ drei anei thâo makna, dan thâo maksud, dan thâo gơ̆ng gao dalam Quran anei kơ lĕ miftahul ulum kơ jing kŏn sô anei čơmneh đơ̆ng tương lai. Yua anăn sơmkăn lŏ ong ong amĭ wa drei sơai tŭ pih. Kơ drei jă kâo, jă kăn, mơkŭ Quran, tŏng hifzan, tŏng tilawatan, tajwid, dan drei thâo maksud gai, dan drei amal gai, anăn yơh kơ tơlơi sơmkăn. Dan kơ kĕ kŏng lăn jai anei, anăn yơh hâo kăn tơlơi, gang kŏng tŏ mơkŭ Al-Quran, pô hâo thâo makna ôh anăn čŏng hâo kăn ôh, kơ djŏ kơ pơntai sa siam siam ñu drei pơthem gai. Yua lĕ drei bai Quran djŏ tajwid, drei hafal Quran hâo 30 juzŭ, drei anei bai djŏ tŭng pih yơh. Siam siam ñu brei drei yŭl makna, dan yŭl bloh yơh drei amal păn kơ anei kơ tơlơi siam. Hâo kăn hâo anei lĕ tŭm jai anei, lĕ gang kŏng bai Quran, pô hâo čŏng, hâo thâo makna ôh čŏng anăn ôh, huĭ kăn črŏm lĕ anăn, pô kăn drei bai anăn kơ siam siam yơh, pơntai drei thâo kơ kơ tơlơi siam jing anăn kơ, kyua lĕ Quran tŭng pih, gơ̆ng kơ kơ hâo, ka rŏ nao dalam dunia drei kơ hâo, hukum kisah tŭng pih kơ tŏ dalam Quran, dêh sa Quran ñu kơ jing masdar al-awwal dalam hukum syarak drei dalam ugama Islam anăn. Oleh anăn mai wĕ drei, jă kâo, mơkŭ Al-Quran, pơmuliakan Quran, hŏng drei mơ̆ng anei pơtô anư̆ čô drei, pô drei pô mơkŭ drei gŭp eng, čua yơh drei pih sơngkhơm, dan čua yơh drei sơnăng khia lĕ, kâo mơkŭ hâo jing ôh, drei mơ̆ng anei djŏ prăng tŭng pih kâo, kyua Quran ñu kơ jiwit rơbŏh drei tŏ ti hrei akhirat tê, ñu dơ̆ng drei tŏ dunia dan tŏ ti hrei akhirat tê, ñu ka pia drei mơ̆ng ruă kĕ, dan ñu ka pia syafaat drei ti hrei akhirat tê kĕ. Yua anăn oleh anăn, ong ong amĭ wa drei sơai tŭng pih, drei jă kâo pơprŏng bai Quran, Yua anăn tah anei yơh pô pnuih ôh lăn ñu lĕ mjai năm ta mlŭ mlai, ta čuă čhŏng hơsit sgă, hrăp pĕ ong ong, ta tun tun, ta pơsop pơrna, ta pơkŏp ñu hai. Yua anăn tah anei yơh, pô lăn akan hĭ bơnto nao pă Ustaz kông bơnto nao kĕ kăt akan hĭ pơčơƀai, anăn yơh kơ Ustaz Yusuf lơkâo pơ kĕt čô rôm tơlam kăm vi thi mâo tŭ tơtơpur ayăt Quran pă mlam anei, lơkâo, falyatafaddal mashkura, Yusuf bin Tayyib. Măt kơi. Măt, alhamdulillah. Măt kơi, măt kơi. الحمد لله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lăn măt klah klah wah gĭt jai nao kĕ. Yua anăn, awal tơpih lăn syukur ŭn tơpun nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, ten ŭn tơpun nao pă tun tun tŭng pih kông či wĭl kmăn ti mlam kông lu bơrkat anei. Ten yua anăn gai ŭn tơpun nao pă mĭ wa adei sơai muslimin ten muslimat tŭng pih kông kơmpŭng te tui đan ti mlam kông lu bơrkat anei. Yua anăn insya Allah tui mlam anei akan muzakarah kâo atau ptap tai kâo mơ̆ng gơ̆ng tadabbur Al-Quran. Yua anăn tun khalel kăt hâo pô mjai ploh ya kơ anei mơ̆ng لا نسمع شيئا، شيخ. Măt ôh nê, tun Yusuf măt ôh, tơtơ pô. Măt ôh. Măt ôh yơh ƀuh ôkê. Tơ lĕ hĭ nao. Internet slow. Ka doktor tơ măt čơmai hĕ, lŏn măt čơmai kơ? Măt čơmai. Tapi măt tun Yusuf lĕ hĭ yơh anei, lĕ hĭ tŏng sap, tŏng gup yơh anei. Lĕ hĭ tun Yusuf, lĕ hĭ ti tun Khalil nao ka, nao pĕ ka, pĕ ka nao lĕ. Lĕ hĭ mê ka nao. Lĕ hĭ găng păn kăm vi thi nao, nao lĕ ƀuh anei. Tun Khalil, lĕ hĭ tun Yusuf yơh anei. Tŏ ŏng kơ, tun Khalil, tŏ ŏng kơ. Lĕ hĭ tun Yusuf. Tŏ ŏng kơ. Tun Yusuf nao ai ƀuh kơ. Syekh Yusuf, nao ta anei yơh. Tun Yusuf anei tŏ či ka ñu pô sema lŏn klah, sema kĕt klah. Assalamualaikum. Salam. Ta nai. Ok, ចាប់ផ្ដើម ok. Cho nên lơkâo mơak nao pă gang tui đan tơng pih, kông hâu បញ្ហាបច្ចេកទេស. Cho nên ong tuan Khalil kơ hâu pơčbai khan mơ̆ng mă na tadabbur bloh ya kơnai, tui akan čŏ ti tơlam gơ̆ng tadabbur kông kơ hŏ nai lĕ tadabbur kơ djă ta hâu rơkon rơkon ñu, hơtai mơ̆ng tuan Khalil kŏt pơčbai hơtŭm hơtŭm mă na anăn. Ten tơ iâu ayat Quran kông ong tuan Khalil kŏt hâu pô bloh ya kơnai kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hâu firman lĕ: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته. Anăn iâu ayat Quran ni kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn čai pơtô lĕ maksud atau kôl đao kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtŭn Quran ni untuk kơ, untuk tadabbur. Kông Allah Subhanahu wa Ta'ala khan lĕ كتاب أنزلناه. Quran kông kâo pơtŭn ñu إليك, nao pă hơ, مبارك ليدبروا آياته. Kông lu lu pơrkan anăn kơ untuk kơ, untuk tadabbur ayat-ayat ñu. Yua anăn ti tơlam ayat ni gai Al-Hasan Al-Basri rahimahullah kŏt hâu tafsir, kŏt hâu mjai lĕ: ما أنزل الله آية إلا وهو يحب أن يعلم فيما أنزلت وماذا عني بها. Ti tơlam ayat ni kơ Al-Hasan Al-Basri kŏt hâu mjai lĕ, ti mơta ôh Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtŭn ayat lai hasa mơ̆ng Quran anăn mơliêng kăn ta Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn gơnăm khăn guai tui tŭng pih kâo anăn thâo lĕ mpơ, thâo lĕ hơkĕ kông, thâo lĕ maksud kĕ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hâu pơtŭn mai. Ten hơkĕ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala mơ̆ tơgao hŏ ayat anăn. Yua anăn tŭng pih ni kơ bơnčă khan lĕ Quran kơ pơtŭn mai untuk tui tŭng pih kâo anăn tadabbur ñu, ten faham makna ñu. Yua anăn mơ̆ng gơ̆ng tŭng pih ni kông pơčbai khan tui lĕ tadabbur Quran anăn kơ ñu djă tem bơta rơkon rơkon ñu. Ti sa ñu kơ tui fikir ten faham makna ñu. Yua anăn tơ hơbĭn lĕ tơ pĕ Quran, tơ djă tơ fikir ti tơlam Quran. Tơ djă tơ faham ti tơlam makna Quran, kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hâu pô ti tơlam kitab ñu anăn. Ten yua anăn gai, tui snơ̆ng khia hŏng lăt tơphal. Lăt tơphal kông Allah Subhanahu wa Ta'ala khan ti tơlam Quran anăn mơ̆ng ayat-ayat, utihal lĕ ayat syurga, atau ayat nurka, atau azab, kơ tui djă tơ fikir ti tơlam lăt tơphal lĕ djă kĕ, ngă yua pơ ƀăn tui tơmơi syurga, ngă yua pơ ƀăn tui tơmơi, ƀăn Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ azab tui ti tơlam nurka Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn. Ten hơbĭn lĕ tơ thâo bloh ya tui mơ̆ ngă či meriên tui tŭng pih kâo. Yua anăn ong tuan kŏt hâu pô kơnai bloh ya lĕ tui nai iâu sahabah radhiyallahu anhum ajma'in wơ̆. Pĕ lĕ pơhŏng kŏt pĕ Quran. Hŏk, atau lơku, pô sap atau pơtŭn sap ôh kơ mơta manhaj sahabah radhiyallahu anhum ajma'in kơ phŏng kŏt pĕ Quran, ti sa ñu kơ faham makna ñu ten ti dua ñu amal. Faham makna ten amal ten čơmai. Ƀăn sahabah radhiyallahu anhum kŏt pơtô pĕ Quran nao gai. Yua anăn sahabah phŏng kŏt pĕ 10 ayat anăn kơ kŏt hâu pĕ nao gai ôh mơliêng kăn ta kŏt yŭl makna ñu ten ngă amal 10 ayat đĭ ka ƀăn kŏt pĕ. Asar hasa mơ̆ng Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Kơ lĕ Ibnu Umar na kŏt pĕ surah Al-Baqarah. Pĕ surah Baqarah anăn kơ ha surah anăn kơ 9 thŭn. Ha surah Baqarah anăn kŏt pĕ 9 thŭn. Yua anăn mul het kơ ƀăn kŏt pĕ ha surah Baqarah 9 thŭn, đai sa kŏt pĕ hŏng tadabbur, hŏng fikir, hŏng jul atơnai faham ti dalam surah anăn. Phŏng kơt hŏ gin hafal atâo pĕ nao kơ ôm bơling kăn tê phŏng kơt jul ten ngă mal tui hơtôm hơtôm ayat kông kơt pĕ thâo anăn ka. Ten yua anăn gai tơ iu Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu kŏ lĕ ti zaman kơt, ti mana kŏ lĕ zaman kơt anăn kơ hafal Quran anăn kơ sĭt sa ôn tŏ phŏng kơt. Ti zaman kơt, zaman sahabah radhiyallahu anhum ajma'in anăn kơ hafal Quran kơ sĭt sa samrăp phŏng kơt. Kơ pơnta amal wơ̆ kơ snăng samrăp phŏng kơt. Ten kơt ôh mjai kơ lĕ ti zaman ñu akan metal anăn kơ hafal Quran anăn kơ phŏt phŏt snăng samrăp phŏng ñu. Tetapi amal Quran anăn kơ phŏt phŏt sĭt sa. Yua anăn ti dalam makna atâo pơpnô Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu anei kơ hŏ kăn lĕ phŏng kơt anei hafal hŏ đom atâo kơnăl ôh. Kơ pơnta ñu tơgao hŏng phŏng kơt hafal boh yơ nao hŏ jul ôh. Hafal boh nao hŏ amal tui ayat kông kơt hafal ôh. Yua anăn yơh ñă brei sĭt sa nao pă phŏng kơt tŏng pih anăn. Yua anăn phŏng kơt djă ta amal ka, djă ta jul atơnai ti dalam ayat-ayat anăn ka. Yua anăn hơbĭn lai tui mơ̆ či i'tibar, tui mơ̆ ôh kơđeh kơ ñu ñă brei yua tê ƀoh anăn, gơ̆ng anăn. Kơ yua kơ, kơ yua tê faham ñu, tê faham ayat Quran. Ten hơbĭn lai ñu yua anăn ploh ñu, ñu pĕ nao, jơ̆ng či iman anăn tŏ ti dalam hơtai. Hŏ anei čŏ ti dalam tai. Hơbĭn lai tê pĕ ploh anăn tê fikir ayat-ayat, ten tê faham ayat-ayat anăn kơ ñu ngă brei amal anăn kơ ñu tŏ ti dalam tai. Ten čưa ayat-ayat Quran, ten Ñu tŏ nao hŏ leo kơ. Măt ê. Măt, măt. Lăn tao nao kơ nao. Yua anăn hơbĭn lai tui pĕ Quran, ten tui jul, tê ti dalam Al-Quran ploh ñu ñă brei iman tui anăn kơ čưa ayat hơtôm hơtôm ti dalam hơtai tui ten či bi seh kơ tui pơpŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala ti pĕ lai tê pĕ Quran. Yua anăn hơbĭn lai tê pĕ Quran kơ ti sa čơmhiên ti sa ñu kơ tui tăng hơtai tui. Lĕ Quran anăn či pơpnôi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Quran anăn kơ či pơpnôi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Đămbei kơ, đămbei tui pơpŏng Al-Quran anăn. Tui pơpŏng Al-Quran. Yua anăn hơbĭn lai tui pĕ hŏ tadabbur ôh, tui pĕ hŏ jul ôh. Yua anăn jơ̆ng ka tui pĕ hŏ thâo tui lĕ tui pĕ ta lai ôh. Tui iu ti dalam asar hasa mơ̆ng Ibnu Jauzi rahimahullah ti dơlam tafsir, mơ̆ mai mơ̆ng Al-Asma'i rahimahullah kơt lĕ, Asma'i anŭn kơt pĕ ayat khŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ firman lĕ, "Was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an mimma kasaba nakalan minallah, wallahu azizun hakim." Yua anŭn ti pêl anŭn kơ Asma'i kơt hŏ pĕ ayat anai. Lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, ten čô lakai, ten čô kơmai anŭn mơka brơi koh tơngăn dua gang ñu anŭn kơ hŏng kĕ, hŏng lăt tơphol kŏng ñu klĕ anŭn, anai či tơrŭn kăm mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anŭn sơphŏt phŏt mulia, ten sơphŏt phŏt hikmat, kơtĕ mơđĭt. Kơ pơntai mơta Arabi, tŏ kơtŏ, kơt hŏ lĕ Azizun Hakim, bĕ lĕ kơt pĕ anŭn kơt lĕ, Wallahu Ghafurur Rahim. Bĕ lĕ kơt pĕ kơt lĕ, Wallahu Ghafurur Rahim. Yua anŭn ti pêl lĕ Arabi, kơt măt. Măt pĕ lĕ Wallahu Ghafurur Rahim. Pluh ană Arabi anŭn kơt sua, nao pă kơt lĕ. Sua lĕ pơpơnuih anai pơpơnuih Allah Subhanahu wa Ta'ala, atâo ôh. Kơt kơ čơlai lĕ pơpơnuih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anŭn Arabi kơ pơnai kơt pĕ ƀăng kĕ lĕ, bơ săn či pơpơnuih Allah Subhanahu wa Ta'ala anŭn pĕ ƀăng kĕ. Pĕ ƀăng kĕ kơ lĕ Wallahu Ghafurur Rahim. Pluh ană Arabi kơ hŏ lĕ nao pă kơt wơ̆t lĕ, hŏ kăn pơpơnuih pô ôh. Wallahu Ghafurur Rahim anŭn. Ten hơtai mă kơ kơt hŏ tai ƀuh bơ̆. Kơt kơ lĕ Wallahu Azizun Hakim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anŭn sơphŏt phŏt mulia, ten sơphŏt phŏt hikmah. Yua anŭn kơt hŏ mơjai Arab anŭn kơ hŏ khan kơt wơ̆t lĕ, hơ pĕ anŭn jao yơh. Anai yơh či pơpơnuih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ten kơt hŏ sua ană Arabi lĕ, hơ pĕ Quran gơ̆, hơ tơntĭng Quran gơ̆, hơ hafal Quran gơ̆. Ten Arabi lĕ, kơt hŏ hafal Quran ôh. Yua anŭn kơt sua nao pă Arabi lĕ, hơ thâo yua pơ. Hơ hafal Quran ôh, hơ thâo lĕ kâo čŏng yua pơ. Kơt kơ Arabi kơ hŏ čơlai lĕ, thŏm đa hă pĭn lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn koh tơngăn Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏm ao hŏm pôn ƀai gơ̆ng anŭn ôh. Yua anŭn hă pĭn lĕ ao kơ hŏ koh tơngăn gơ̆ng anŭn ôh. Yua anŭn mơ̆ng gơ̆ng gao anai hŏ anai lĕ, hă pĭn lĕ tơpĕ hŏ yŭl ôh, hŏng gơ̆ng yŭl anŭn kơ ñu čŏng tơkâo. Čuông kal mơnuih hơgang kơt hŏ hafal Quran kơnăl ôh, kơ pơntai kơt yŭl ayat-ayat Al-Quran. Pêl tơpĕ pluh nao tơpĕ hŏ yŭl ôh tơpĕ nao, kơt thâo lĕ tơpĕ čŏng. Kơ pơntai kơt hŏ hafal Quran ôh, tơpĕ gơ̆ng hafal Quran anai čuông kal tơpĕ čŏng hŏ thâo tơpĕ ôh đơi sai kĕ. Mul het ñu kơ tơpĕ hŏ tadabbur Al-Quran ôh, atâo hŏ yŭl atơnai Al-Quran ôh. Ten mơ̆ng rơkŏn ti dua, mơ̆ng rơkŏn tadabbur Al-Quran anŭn gai. Hai hai yơh kông ñu tadabbur Quran, kơ ñu tơtul atipul. Hŏ anai lĕ iman, ti dơlam angkuta ñu anŭn. Yua anŭn hă pĭn lĕ hŏ tadabbur ôh, ñu hŏ ai tơtul hŏ ôh. Yua anŭn hŏ anai lĕ Quran hŏ kăn đơ tơpĕ. Kăn đơ tơpĕ. Tơ thâo yơh lĕ tơpĕ Quran anŭn, walaupun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khan lĕ, hă pĭn lĕ tơpĕ Quran huruf anŭn kơ tơ hŏ pala 10 pĕ. Kơ pơntai, gơ̆ng kông tadabbur anŭn, kơ ñu ai hŏ atipul iman ti dơlam tai ñu, jing gơ̆ng kông pĕ Quran hŏ yŭl atâo hŏ tadabbur ôh anŭn. Tơ iâu či ôh ti hŏ ti dơlam hadis kông riwayat ñu Al-Bukhari dan Muslim, mơ̆ng Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu, kơt hŏm jai lĕ. Mathalul mu'minil ladzi yaqra'ul Qur'an kamathalil utrujjah, rihuha thayyibun wa ta'muha thayyib. Yua anăn kâo priêp thiêp. Gang kông hŏ iman čiăng nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala kông ñu pĕ Qur'an anăn kơ yua kơ hŏ anei lĕ boh kyâo utrujjah. Hŏ anei lĕ ñu nao ƀâo phai yơh pơngi gai. Gang hŏ beriman čiăng nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, ñu pĕ Qur'an anăn kơ yua kơ phŭn boh kyâo asan, ñu ƀâo phai ƀơ̆ng nao pơngi gai. Ruh čiêt ñu pơngi. Ten kơ mjê, ten Nabi sallallahu alaihi wasallam hŏ sabda lĕ kơ, wa mathalul mu'minil ladzi la yaqra'u al-Qur'ana kamathalit tamrati la riha laha wa ta'muha hulwun. Yua anăn kơ priêp thiêp atâo utiha lĕ gang kông iman kông ñu hŏ pĕ Qur'an ôh anăn yua kơ boh hulma. Boh hulma anăn kơ hŏ ƀâo phai kơ mơ̆ng kŏn tơ ruh čiêt ñu anăn yơmưn hŏ ƀâo phai. Yua anăn ñu čŏng gao hŏng gang ti sa. Gang ti sa ñu pĕ Qur'an. Ñu gang iman ten ñu pĕ Qur'an, yua anăn yua kơ boh kyâo anăn ƀâo phai ten ƀơ̆ng pơngi gai. Ten gang pĕ Qur'an ôh anăn boh kyâo anăn hŏ ƀâo phai ôh kăn đa yơmưn. Ten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ sabda lĕ kơ, wa mathalul munafiqil ladzi yaqra'ul Qur'an mathalul raihanah, rihuha thayyibun wa ta'muha murrun. Mơ̆ng ñu lĕ, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ priêp thiêp lĕ ten pơmyâo pŏng munafik, gang kông pĕ Qur'an anăn yua kơ raihanah. Raihanah anăn kơ boh kyâo, hŏ đe lĕ, rŭk čiêt atâo čư kông ñu ƀâo phai kơ mơ̆ng tơ, pê tơ ƀơ̆ng nao kơ ñu phai. Ñu ƀâo phai, ñu ƀơ̆ng nao phai. Ten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ priêp thiêp kơ munafik, wa mathalul munafiq alladzi la yaqra'ul Qur'ana kamathalil hanzalah, laisa laha rihun wa ta'muha murrun. Yua anăn munafik kông ñu pĕ Qur'an ôh anăn yua kơ boh kyâo ha sa, kông ñu phai. Ôh anei lĕ ƀâo kjah yơh phai gai. Ƀâo kjah yơh ñu phai gai. Yua anăn tơ iêu ni samrăp gang tơ pĕ Qur'an. Tơ čơmnač gang kông ñu pĕ Qur'an, ten ñu yŭl, ten ñu tadabbur ti dlăm makna Qur'an, wơ̆ yua pai yôm tơ ti dlăm riwayat kai kơ kông riwayat ti dlăm kitab At-Tabrani, mơ̆ng Al-Qasim, kơ noh mjê lĕ Abdullah, hŏ mjê lĕ, mathalul ladzi yaqra'ul Qur'an wa la ya'malu bihi kamathali raihanah, rihuha thayyibun wa la ta'muha. Iêu, pi ni, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kŏn pơmyao lĕ, riwayat kông pơmyao lĕ gang kông pĕ Qur'an, pơmyao lĕ gang kông pĕ Qur'an ôh anăn kơ yua kơ čư. Yua kơ čư kông ñu ƀâo kjah. Čư kông ñu ƀâo phai ten ruh čiêt ñu kơ phai. Yua anăn ti lơpĭ ni asar ni kơ mơnčă khan gang drei tŭng pi kâo lĕ. Gang kông pĕ Qur'an, bloh nao, ñu ngă tui Qur'an anăn kơ yua kơ čư ƀâo phai kơ mơ̆ng tơ, ruh čiêt ñu kơ hŏ pơngi ôh, hŏ anei lĕ ruh čiêt ñu phai. Ten yua anăn gai, wa mathalul ladzi yata'allamul Qur'an wa yu'allimuhu kamathalil utrujjah, ta'muha thayyib wa rihuha thayyib. Ten yua anăn gai, gang kông ñu pĕ Qur'an, ten ñu pta. Ñu pta Qur'an anăn kơ yua utrujjah, yua boh kyâo kông ƀâo phai, ten pơngi yua anăn. Yua anăn hơpian lĕ ñu pĕ Qur'an, ten ñu pta gang kai kơ yua kơ boh kyâo ƀâo phai, ten pơngi. Ten pơngi. Ten čŏng krơi kơ Nabi sallallahu alaihi wasallam kơ priêp thiêp lĕ, wa mathalul ladzi la yaqra'ul Qur'an wa la ya'malu bihi kamathalil hanzalati ta'muha khabithun wa rihuha khabithun. Makna ñu laĭ, gang kông ñu bac Quran, gang ñu bac Quran, hâo bac Quran ôh, ten ñu hâo ngă tui Quran ôh, kơ yua kơ Hanzalah. Hanzalah. Ơ anai lĕ boh kyâo anăn kơ ruh čiet ñu kơ phĭ ten ñu ƀâo phơ kĕ ƀâo kñah kĕ. Yua anăn tŏng pih anai tui srăp sa kđai wơ̆t lĕ. Tadabbur Al-Quran anăn kơ čăm ƀač mta rơkŏn ñu, kơ ti sa ñu tui phikir, snăn khia ti dlăm ayat-ayat anăn, ten ti dua ñu hơpian lei, tui phikir snăn khia kơ ñu hâo atipul ti dlăm tai tơngai. Ngă pơi tui anăn ngă amal tui Al-Quran. Yua anăn makna tadabbur kơ hŏ anai lĕ, tui bac Quran, tui yol, ten tui ngă amal tui. Yua kơ mta athar-athar lu mơ̆ng sahabah radhiyallahu anhum ajma'in. Ten lăn kơ hŏ kĕ lu čang ni ôh gai kơ yua sewa tơ ră ar ôl hŏ sâu năm nay ka sem ôh. Yua anăn lăn akan pơi tôn tôn kai kĕ bơntơ nao kĕ insya Allah tui akan păng atau istifadah mơ̆ng tôn tôn kai kĕ, yua anăn lăn lơkao pơčŏp. Wabillahi taufiq wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Jazakumullahu khaira li Syekh Yusuf bin Tayyib, ŭn pô nao pă tôn Yusuf bin Tayyib, kông kăt hâo čô ruôm, ƀŏk srai, pă wăk tôm mlam ni, sơmgap ŏng ŏng, mĭ wa tê sai tŏng pih kông pŭng tơ rŏng čăm. Yua anăn găl găl čơnih, kơ tañ ta ñu mta rơkŏn, sơmƀai smiang ñu mta rơkŏn, tan ngă kĕ kơ ñu mta rơkŏn, tan syarat ñu. Yua anăn đăm ƀai pơi pŭ tadabbur tơngai, bac Quran tê pơngi yơh mưn ngưm, anăn yơh tê djŏ ngă tui lĕ khăn, tan tui rơkŏn kông Ustaz Yusuf kăt hâo ƀŏk srai mơ̆ anăn. Yua anăn, ti wili kơ hâo tah anai yơh gai, lăn kơ hâo harap lơkao tơa pơi Ustaz kai kĕ, ŭn tŏ tơ̆ng čô ruôm, tan ƀŏk srai pă wăk tôm mlam anai gai, anăn yơh ŭn tôn ti klao, anăn yơh kơ Ustaz Doktor Abdul Halim, lơkao ƀai kăt čô ruôm tơ̆ng čô ruôm ƀŏk srai, tĕ tông năng pŭ tadabbur ayat Quran pă wăk tôm mlam ni. Sơngkhơm lĕ, insya Allah, ñu akan nao pơrkat tam naf'at nao pă tê tŏng pih kâo, lơkao tơa, falyatafaddal mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Muslimin tan muslimat kông lu hŭtmat. Nabi sallallahu alaihi wasallam lơkao tơa laĭ: An taj'alal Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri. Nabi sallallahu alaihi wasallam lơkao tơa nao pă Allah, brơi Allah pơjing Quran anăn brơi Rabi', blan kông siam, ŭn tŏ hơtai kâo, tan nur ŭn tŏ tơda kâo. Makna ñu hlâo anăn, kông siam jeng gang anăn yơh blan Rabi'. Hlâo kông phŭn kyâo yăm tăm jao tơmôh siam, anăn yơh lĕ đơ Rabi'. Lĕ đơ Rabi' anăn lĕ đơ di antara lĕ đơ đĕ tan lĕ đơ lĕ ăn. Jing hlâo kông siam jeng gang, phŭn kyâo yăm tăm kông săt kông jao jeng gang, siam jeng gang anăn yơh lĕ đơ Rabi'. Yua anăn gai Quran anăn yơh Nabi păm yâo, yâo kơ Rabi' sơmgap hơtai. Jing Quran tai kông siam jeng gang anăn yơh tai lĕ đơ kông Rabi'. Nabi păm yâo đơ Rabi' anăn siam sơmgap hlâo. Yua anăn gai Quran anăn siam sơmgap hơtai tơngai. Ulama laĭ, kâo sa tŏng pih gŭ pơngi. Plŏh nao kâo đel mơ̆ sa ôh hơkĭ plŏh pơngi yâo bac Quran hŏng tadabbur. Bac Quran hŏng mơ̆ snơ̆ng khia makna ñu. Hŏng sum nôn tơngai gơnam Quran đơ lai, Allah gơnam tơngai đơ anăn yơh. Hŏng sum nôn tơngai bac Quran đơ lai, Allah pơsnăng gŭ het brơi kơ tơngai đơ anăn yơh. Hŏng sum nôn tơngai ngă amal tui Quran đơ lai, tơngai mơ̆ sa sŏk phĕ mơ̆ng kol đơ anăn yơh. Muslimin tan muslimat kông lu hŭtmat. Tơngai lơwam tui lai kơ đeh. Jui yơh brei kơ drei anei klă bai Quran. Wam tulai kơ deh. Jui yơh brei kơ drei anei klă bai Quran. Kyua lĕ bai Quran anăn kăn wam ôh. Bahkan bai Quran anăn Allah pơsnăng ƀu het brei kơ drei. Nah, oleh yua anăn drei wam tulai kơ deh, ta ƀu het lu tulai kơ deh. Jui yơh bai Quran. Jui yơh lui bai Quran. Nah, kyua lĕ bai Quran anăn pô pơsnăng ƀu het kơ drei. Yơh lĕ drei lui bai Quran, maka kniu yơh ƀu hdĭp drei, kniu yơh bil bili drei, kniu yơh tơda hơtai drei, kniu yơh sang knŏ drei. Qala ta'ala, "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isatan dhanka." Allah lač hai hai yơh ñu ƀe ñĕ, ñu đuĕ klă mơ̆ng Quran kâo, mơ̆ng ƀŭk tŏ tơ kâo, mơ̆ng printah kâo. Fa innahu ma'isatan dhanka. Maka ñu anăn dôk dlăm hasa roh nơ kông kniu. Kniu tŏng pih. Kniu bil bili ñu. Kniu sang tnŏ ñu, walaupun sang ñu nưng tơbi ñu mâo sa kniu. Kniu dlăm tơda ñu. Kniu dlăm kơpô ñu. Kniu tŏng pih. Kniu tŏng pih. Oleh yua anăn yơh, jui yơh drei anei lui bai Quran, klă bai Quran. Nabi sallallahu alaihi wasallam dua mơ̆n nao pă Allah subhanahu wa ta'ala lač, wahai Allah, kaum kâo anei ñu klă lui Quran. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal Qur'ana mahjura. Nabi dua mơ̆n nao pă Allah subhanahu wa ta'ala lač, kaum kâo manusia anei ñu lui klă bai Quran. Ulama lač, klă bai Quran, klă iman hŏng Quran, klă tadabbur Quran. Klă tŏng pih. Anăn yơh jui yơh brei kơ grup drei anei dôk hlăm čơmnong gang kông Nabi mơ̆n nao pă Allah subhanahu wa ta'ala. Bloh nao boh pnuih Nabi dua, boh pnuih Nabi mơ̆n nao pă Allah subhanahu wa ta'ala anei, Allah pioh čĕ hlăm Quran anei ƀiă gai kiamat. Muslimin dan muslimat kông lu hŭt măt. Yua kơ jing Allah subhanahu wa ta'ala pơđao drei anei bai Quran hŏng tadabbur. Kyua lĕ hơtai anăn ti hu hdĭp ôh melainkan hŏng Quran. Hơtai anăn ti hu hdĭp ôh melainkan hŏng Quran. Qala ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum." Makna ñu lač, wahai arăng-arăng kông hu iman. Khĭn yơh brei kơ phung hơ̆ tơtuôn mơ̆ ƀŭk iêu Allah dan Rasul ñu. Hơbĭn lĕ ñu iêu phung hơ̆ nao, lima yuhyikum. Ulama lač, hơbĭn lĕ ñu iêu phung hơ̆ nao mơ̆ng Quran. Lima yuhyikum bi anei ulama lač. Phung ñu iêu nao mơ̆ng Allah dan Nabi anăn ñu iêu phung hơ̆ nao mơ̆ng Quran. Kyua lĕ Quran anei yơh yuhyikum. Ñu ngă brei hơtai phung hơ̆ hdĭp wơ̆t. Kyua lĕ Quran ñu ngă brei hơtai phung hơ̆ hdĭp wơ̆t. Oleh yua anăn Allah pơđao arăng iman brei tơtuôn ƀŭk iêu Allah dan ƀŭk iêu Nabi nao mơ̆ng Quran, kyua lĕ Quran ngă brei hơtai hdĭp. Wa qala ta'ala, "Awa man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas." Adakah arăng kông ñu mtai? Ñu mtai dôk hlăm ƀŭk sesat, mtai dôk hlăm ƀŭk maksiat, mtai dôk hlăm ƀŭk dosa. Wa ja'alna lahu nuran. Boh nao kâo jing brei kơ ñu, fa ahyaynahu kah, awa man kana maitan fa ahyaynahu. Adakah arăng kông ñu mtai dôk hlăm ƀŭk kufur, dôk hlăm ƀŭk maksiat, dôk hlăm ƀŭk dosa, dôk hlăm ƀŭk sesat, fa ahyaynahu. Maka kâo hu pơhdĭp ñu wơ̆t hŏng kĕ, hŏng iman, hŏng taat. Wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas. Dan kâo jing brei kơ hu nuran, ulama lač anăn yơh Quran. Kâo jing Quran brei kơ ñu, untuk Quran brei, Quran ngă brei kơ ñu hdĭp hơtai ñu. Nuran yamshi bihi fin nas, untuk ñu kĕ, ñu kơbă dôk hlăm dunia anei. Jing maqasid Quran, Quran anăn mda klâo bahagian nah. Ti sa, Quran anăn mjai mơ̆ng akidah. Ti dua, Quran anăn mjai mơ̆ng hukum halal haram. Ti klâo, Quran anăn mjai mơ̆ng kisoh umat-umat tlâo, kisoh nabi-nabi mơ̆ng tlâo. Jing arăng Islam, hơbĭn lĕ ñu bai Quran, makna ñu maksud Quran klâo anei, akidah, hukum, dan kisoh anei ñu dôk snơ̆ng, ñu mơ̆ dôk tadabbur hŏng ayat-ayat. Mjai mơ̆ng akidah, tauhid, ayat mjai hukum ahkam, ayat mjai kisah nabi-nabi, kisah umat-umat hlâo untuk mơ̆ i'tibar. Oleh yua anăn yơh, fi'lu Quran, akhir ayat, pơnčŏp ayat anăn, Allah laĭ, "La'allakum tattaqun, la'allakum tatazakkarun." Okey, "La'allakum tattaqun," mudah-mudahan phung hơ̆ takwa, "La'allakum tatazakkarun," mudah-mudahan phung hơ̆ dih mơ̆ snơ̆ng, mơ̆ hơdai, "La'allakum ta'qilun," untuk kơ phung hơ̆ mơ̆ snơ̆ng kơ, "La'allakum yafqahun," untuk kơ phung hơ̆ mơ̆ yol mơ̆ paham, "La'allakum tatafakkarun, la'allahum yatafakkarun," mudah-mudahan phung ñu mơ̆ snơ̆ng kơ. Oleh yua anăn At-Tabari laĭ, Allah pơđao, Allah sebut di sa hlăm surah An'am laĭ, "La'allakum ta'qilun," untuk kơ phung hơ̆ mơ̆ snơ̆ng kơ. Ayat dŏp mơ̆ng anăn Allah laĭ, "La'allakum tazakkarun," untuk kơ phung hơ̆ mơ̆ hơdai. Hơdai mơ̆ng anăn, "La'allakum tattaqun." Nah, di sa, "La'allakum ta'qilun." Di dua, "La'allakum tazakkarun." Di klâo, "La'allakum tattaqun." Allah pơđao phung ñu mơ̆ snơ̆ng kơ. Hơdai mơ̆ng anăn Allah pơđao phung ñu mơ̆ hơdai, untuk kơ phung ñu anăn huĭ takwa nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muslimin dan muslimat kông lu hormat. Al-Qurtubi laĭ, tadabbur, mơ̆ snơ̆ng kơ hŏng ayat-ayat Quran anăn hukum ñu wajib. Tadabbur, mơ̆ snơ̆ng kơ hŏng ayat Quran hukum ñu wajib. Kyua leh Allah firman laĭ, "Kitabun anzalnahu ilaika mubarak liyatadabbaru ayatihi wa liyatazakkara ulul albab." Anei yơh sa Quran, kông kăp tơkŭn ñu brei kơ hơ̆, wahai Muhammad, kông hŭ lu bơrkat untuk brei kơ phung ñu mơ̆ tadabbur, mơ̆ snơ̆ng kơ hŏng ayat-ayat Quran anăn, dan untuk brei phung ñu, phung gang hŭ akal mơ̆ hơdai. Quran anăn nur drei. Quran anăn či hidayah drei. Quran anăn či rahmat untuk drei. Quran anăn či hasa bŭ tŏp dai untuk drei. Quran anăn či hasa bơrkat untuk drei. Oleh yua anăn yơh, khân yơh brei kơ drei anei, jing bŭ ba Quran anăn dŏ dalam găl-găl hơgai drei. Da wơr di yaumi untuk drei. Hơgai či ba Quran tơ lai, yơh kơmnŏt klei gŭp drei. Dua la kơ, tơ juh kơ, ha juh. Yăp mta. Muslimin dan muslimat kông lu hormat. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu khan laĭ, "Iza sami'tallaha yaqulu, ya ayyuhalladzina amanu, far'iha sam'ak, fa innahu khairun tu'mar bihi aw syarrun tunha anhu." Ibnu Mas'ud laĭ, hơbĭ hơ̆ hơmĭt ayat Quran, Allah laĭ, "Ya ayyuhalladzina amanu," khân yơh hơ̆ mơ̆ păng biă biai. Kyua leh dŏ dalam ayat anăn, mta bŭ pơđao kông Allah pơđao hơ̆ ngă, mta bŭ sem Allah pơđao hơ̆ ngă, mta bŭ yah kông Allah khă hơ̆ brei ngă jui. Jing ba Quran, Ibnu Qayyim laĭ, ba Quran hŏng gĭ pluh ngă brei hơtai anăn hơčih, ngă brei hơtai anăn tơnăng, ngă brei hơtai anăn bơngi, ngă brei hơtai anăn lŏ ăn jing ba Quran hŏng tadabbur. Ibnu Qayyim laĭ, ti hŭm da hơgĭ pluh ngă brei hơtai anăn tơnăng, ngă brei hơtai anăn lŏ ăn, ngă brei hơtai anăn bơngi, yua kơ ba Quran hŏng tadabbur. Oleh yua anăn Ibnu Qayyim laĭ, ba Quran hasa ayat, pluh mơ̆ tadabbur, mơ̆ snơ̆ng kơ yol makna ñu sem jing ba Quran tơmăt hơbăng. Ibnu Qayyim laĭ ba Quran hasa ayat, pluh anăn yol makna ñu, mơ̆ tadabbur hŏng ñu, sem jing ba tơmăt Quran hơbăng. Ibnu Qayyim laĭ yah laĭ tơ ba Quran, da ayat laĭ kông ñu ngă brei bơngi tai drei, ngă brei tơnăng tai drei. Ba ulang nao ulang ma ñu lu. Walaupun hăm lăm kơ đeh. Walaupun ba hasa ayat hăm lăm kơ đeh. Pluh ba tadabbur hasa ayat, hasa hŏng tadabbur anăn hăm lăm sem jing ba lu ayat lu surah. Nabi sallallahu alaihi wasallam kăt ba hasa ayat hăm lăm. Kăt ba hasa ayat ulang nao ulang mai. Tadabbur hŏng ayat anăn hăm lăm. Ayat laĭ, "In tu'adzibhum fa innahum ibaduk, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Wahai Allah, yah laĭ hơ̆ ngă azab ti phung ñu, maka phung ñu anăn či hơlĭn hơlĭn hơ̆ mĭn. Yah laĭ hơ̆ yơh mơah ampôn brei kơ phung ñu, sbiă biă hơ̆ Allah, anăn yơh pô kông phŏt phŏt khăng kơkoh, kông phŏt phŏt jăk hơ̆. Nabi sallallahu alaihi wasallam bac hasa ayat ni hăm mlam. Nabi samyang mlam, Nabi bac hasa ayat ni kot. Bac hăng tadabbur, bac hăng snơ̆ng khe. Oleh anăn yơh, bac Quran ñu mda dua. Hasa iêu lĕ qiraah lafziyah. Qiraah lafziyah ni bac hŏng thâm đa, bac yŏk aji ulang Quran, murajaah Quran, ôntŏ brei ti wao jui. Hasa bơgak iêu lĕ qiraah ma'nawiyah. Anăn yơh bac hŏng tadabbur. Bac hŏng mơ̆ snơ̆ng khe. Qiraah ma'nawiyah ni mnơ̆ng ulama bac 10 thŭn ka tơmăt ôh. Mnơ̆ng gai bac 30 thŭn, mnơ̆ng gai bac 5 thŭn. 5 gup găt, hajĭwĭt gup găt. Anăn yơh bac hŏng tadabbur. Bac snơ̆ng khe. Kyua lač Hasan Basri lač, inna man kana qablakum ra'au al-Qur'an rasaila min rabbihim, fakanu yatadabbarunaha bil laili wa yunaffizunaha bin nahar. Hasan Basri lač, mda yơh arăng tlao tlang phung hơ̆ teh, phung sahabat, phung tabiin teh. Phung ñu anăn djơ̆ lač Quran anăn yâo ka hala gă kông mai, mơ̆ng mai mơ̆ng pô phung ñu. Phung ñu bac hagă kông mai mơ̆ng pô phung ñu anăn, bac Quran anăn, ti wăktô mlam, dan hagei mai phung ñu amal tui ayat Quran anăn. Amal tui ayat Quran anăn. Oleh anăn či ƀuh lu lu ulama tlao tlao găt bac hasa ayat hăm mlam. Abu Hanifah găt bac hasa ayat ulang nao ulang mai hăm mlam. Anăn yơh ayat balis sa'atu mau'iduhum was sa'atu adha wa amar. Bahkan hagei kiamat anăn, anăn yơh janji ôntŏ kăng bai pahlak kơyah samgăp phung ñu, bloh nao hagei kiamat anăn lơbih pŏng, lơbih phĭ jeng, bla hana hua dŏ dunia anei gai. Imam Nawawi găt bac hasa ayat, bloh găt ulang nao ulang mai hăm mlam. Anăn yơh găt bac ayat lač, waqifuhum innahum mas'ulun. Makna ñu lač, Allah pơđar malaikat anăn stop phung ñu wơ̆, skat phung ñu wơ̆, sbiă biă phung ñu anăn djăp kăng su tŏng pih, bu ngă phung ñu, boh pơnŭ mjai phung ñu dŏ dunia teh. Imam Nawawi bac hasa ayat ni kot, găt ulang nao ulang mai, bac he dŏ hlăm samyang anăn. Mơ̆ tadabbur, mơ̆ mna snơ̆ng khe dŏ hlăm ayat anăn. Waqifuhum innahum mas'ulun. Yua anăn gai Sa'id bin Jubair, hagăng tabiin, găt bac ayat Quran, hasa ayat kot, bloh găt ulang nao ulang mai hăm mlam. Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah. Khĭn ñu pui kơ phung hơ̆, huĭ wĕ pă hagei kông phung hơ̆ tơlăp nao pă Allah. Yua anăn gai sahabat ngăn Tamim Ad-Dari, hagăng sahabat găt bac hasa ayat Quran, găt ulang nao ulang mai hăm mlam. Mơ̆ snơ̆ng khe, mơ̆ tadabbur hŏng ayat anăn. Qala ta'ala, am hasibal ladzina jtarahus sayyi'at an naj'alahum kal ladzina amanu wa amilus solihat. Adakah agang-agang kông ngă dusa anăn phung ñu pơma lač kâo ni pơjing phung ñu anăn smâo gao hŏng agang-agang iman kĭ? Muslimin, muslimat kông lu tơmat. Hơbĭn lač drei bac Quran, drei čăt dŭk lač, seolah-olah yua kơ Allah anăn mjai mai mơ̆ng drei hăt eng. Drei čăt dŭk, drei anggap lač, yua kơ Allah anăn mjai mơ̆ng drei pơt hăt eng. Tơ bac ču Quran, ču bac Quran, mơ̆ ayat Quran, bac Quran, bloh bac khan gang, bac lač brei gang, bac pŭt brei gang. Drei bac Quran, drei djơ̆ čăt dŭk seolah-olah Quran, Allah khitab mai mơ̆ng drei gup eng. Bac Quran ñu ni yơh kông mda makna, mda adni, mda kesan, mda adpol kông mai dŏ dalam hơtai drei. Leh lač hơbăng gai bac Quran, hơbĭn lač drei bac Quran, drei čăt dŭk lač, Allah khitab mjai mai mơ̆ng drei hăt eng. Anăn Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu khan kơ anei yâo lĕn khan lač, "Idza sami'tallaha yaqul, ya ayyuhalladzina amanu, far'iha sam'ak, fa inna fihi khairun tu'mar bihi, au syarrun tunha anhu." Hơbĭn lač hơmĭt Allah Subhanahu wa Ta'ala mjai khitab lač, bơhơi agang-agang kông hu iman, hơmơ̆ păng biă biai dalam ayat anăn. Kyua lač dŏ dalam anăn mda bu sem kông Allah pơđar hơ̆, dan dŏ dalam ayat anăn mda bu kơyah kông Allah khă ƀai ngă jui. Jing mai drei djơ̆ mơ̆ tadabbur hasa ayat. Mơ̆ hơbăng hasa. Drei hơbĭn lač drei bac ayat. Drei bac lač, Dzalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin. Tơ mơ̆ snơ̆ng sa, mơ̆ snơ̆ng khĕ yơh hudal lil muttaqin. Allah lĕ Quran năn pô hidayah ƀơi kơ gang muttaqin. Tơ mơ̆ tadabbur hăng muttaqin năn. Tơgai ni agang muttaqin kơ kăn agang muttaqin ôh. Tơgai ni gang hội pô kơ kăn agang hội pô ôh. Truh năn Allah lĕ Quran năn Allah hidayah. Săm găp agang hội pô mơ̆n. Tơgai ni agang hội pô yơh tŏ. Stop tơ snơ̆ng khĕ bi kalimah muttaqin năn. Hơkĭ sifat muttaqin năn. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Tơ yơh check group tơ yơh. Lĕ tơgai ni dŏ lăm čơmnom agang taqwa kơ ôh. Ƀai Quran, ni yơh kông iêu lĕ ƀai Quran tadabbur, ƀai Quran kông mda kơsăn, ƀai Quran kông mda ăt tơpul mai tơ ngŏ hơtai tơgai. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimus shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Iêu agang muttaqin năn yơh gang kông ñu iman hŏng ƀŭ tơđaŏ ƀŭ ghaib. Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas shalah. Dan phung ñu dơ̆ng sơmyang, tơgai check group tơgai yơh, tơgai ni dơ̆ng sơmyang ni, dơ̆ng sơmyang hŏng khusuk yơh tŏ. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dan phung ñu čơmnai, phung ñu ngă suă zakat, tơgăp ai phung ñu dan phung ñu ngă nafkah. Dơ̆ng či dăng, tơ mơ̆ snơ̆ng khĕ tơ lăm ayat ni stop, check group tơgai yơh, sơmyang tơgai yơh ƀơi yơh. Tơgai ni, tơgăp ai tơ hŭm ma lô, tăn ni sŏp zakat ni tơ suă yơh kơ ôh, suă yơh tŏ, kơ ka suă ôh. Bloh na tơgai ni ngă sadakah, ngă pahla, ngă sadakah sunat yơh tŏ. Jing tơ snơ̆ng khĕ lăm ayat ni ni, snơ̆ng yơh kơ Allah mơyai hŏng tơgai hăt eng. Nă. Ni kơ mda, ƀai Quran čara yơh ni, lĕ bip lĕ bop yơh ni kơ. Ƀai Quran kông mda kơsăn, kông mda ĕt tơpul. Hŏk kăn lĕ tơgai ni phăng Quran, bloh na ƀai Quran, ƀai gang păng lĕ dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, bloh lang ƀai gang păng năn ôh. Ƀai Quran ñu năn yơh, tapi hŏk kơsăn mă pă group tơgai hai. Bloh na, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika. Wa biah akhir ayat na. Jing lĕ khăn săm khăn kha lai, tơ ƀai Quran năn. Săm khăn ñu tơ čăt dŭk lai, seolah-olah Allah năn kitab mai mơ̆ng tơgai hăt eng. Bloh tơ ƀai gơl gơl ayat, gơl gơl kalimah tơ Quran năn. Pô đaŏ tơgai, tơ ngă yơh tŏ. Pô khă tơgai tơ pơdơh yơh tŏ. Ayat kông pô sơnha čim či. Kơyah săm găp gang ngă kơyah tơ pơdơh ngă kơyah yơh tŏ. Ayat kông Allah sơnha čim či lĕ pahla ƀơi kơ gang ngă sem tơ tơgai ni jing gang ngă sem yơh tŏ. Ƀai Quran lĕ bip ni, ƀai Quran yơh ni yơh. Kông mda ĕt tơpul mai tơ ngŏ hơtai tơgai. Kông ngă ƀơi tai tơ bơngi, ngă tai ƀơi tơgai tai tơ saat. Năn yơh Hasan Basri lĕ Yabna Adam, kaifa yariqqu qalbuka, kaifa yariqqu qalbuka, wa innama hammuka akhirus surah. Ông Hasan Basri lĕ, wahai manusia, wahai nơ Adam. Khăn lĕ hơtai hơ ni tơnăng yơh ƀơi, khăn ngă ƀơi hơtai hơ tơnăng, tai hơ bơngi yơh ƀơi. Hơ ƀai Quran hơ lĕ săm khăn năn, čăp surah, čăp juzuk, čăp Quran, tamat Quran. Hơ khĕ hơ ƀai Quran bloh čara yơh năn, hŏng lĕ bip yơh năn, năn ngă khăn ngă ƀơi hơtai hơ tơnăng yơh ƀơi. Nă. Năn yơh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu khan lĕ: Rak'atan fi tafakkur khairun min qiyami lailah bila qalbin. Ibnu Abbas lĕ sơmyang sunat dua rơăt, bloh nao hŏng tadabbur, hŏng mơ̆ snơ̆ng khĕ, makna ñu sem jeng sơmyang ha mlam, bloh nao ƀai, bloh hŏng tadabbur. Năn lĕ khăn kha lĕ, hai ƀiă lĕ tơ ƀai Quran, bi ayat pô đaŏ tơgai tơ ngă yơh tŏ. Pô lĕ wa qulu linnasi husna. Lĕ mơyai wĕ mơnă pă manusia hŏng pô pơnư̆ sem kơ. Tơgai mơyai sem năm manusia yơh tŏ. Gơl gơl kalimah, gơl gơl hơkĭ kông Allah đaŏ tơgai năn, tơ mơ̆ snơ̆ng khĕ lĕ tơgai đi ngă yơh tŏ. Yua năn gai, gơl gơl hơkĭ kông Allah khă tơ tŏ lăm Quran, tơ su gŭp tơgai ni tơ ngă yơh tŏ. Ƀai Quran yơh ni yơh kông lĕ kha lĕ, ƀai Quran kông mda kơsăn, kông mda ĕt tơpul mai tơ ngŏ hơtai tơgai. Utaho lĕ pô khă tơgai. Mơyai blai ƀơi gang. Tơ tơh mơyai blai ƀơi gang yơh tŏ. Allah khă tơgai blai tui đan ƀŭk kơyah gang jui, tơgai ni pơdơh yơh tŏ. Allah khă tơgai lĕ jui sơng ka kơyah ƀơi gang, tơ pơdơh yơh tŏ. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minaz zann. Inna ba'daz zanni ism. Wahai agang-agang kông hui iman, khĕnh yơh phŏng hư ñĕ đôh mơ̆ng bŭ sangka kơyah. Hai ƀiă lĕ tơ pă tal ayat anai, lĕ mơ̆ utihŏ mơ̆n anŭn. Allah khă drơi sangka kơyah nao tơ ngŏ gang, drơi rĭp tơ yơh dŏ. Sô gŭp drơi yơh. Wala tajassasu. Allah laĭ jua yơh hư tui đan bŭ kơyah kơyeng hơten hư. Tui drơi anai pơdơh tui đan bŭ kơyah kơyeng aurat hơten čơ yơh dŏ. Wala yaghtab ba'dukum ba'da. Jua yơh phŏng hư mơyet blai brơi kơ gao, mơyet blai brơi kơ găn. Tơ sô gŭp drơi yơh anai, drơi anai pơdơh mơyet blai brơi kơ gang yơh dŏ. Pơdơh brơi mơyet blai yơh dŏ. Anŭn anai đen laĭ. Kơ yua lĕ mơ̆ng yơh dŏ kơ yơh. Mơ̆ng yơh dŏ kơ, jing tun, dŏ tun hơtai lĕn kơ. Jing lĕn khan laĭ. Mơ̆ng ngai anai nao, muslimin muslimat tŏng bih gao. Wallahi, yah laĭ khĕnh brơi kơ hơtai tơ bơngi, hơtai tơ tơnăng, hơtai drơi, tŭ mă anai nă, ƀai Quran anai, hŏng tơdăp-bur, hŏng mơ̆ sơnơ̆ng khe ngă amal tui ñu. Yua kơ Hasan Basri laĭ mơ̆ng anai anŭn. Tơ anai čăt dŏ iâu, iâu kơ Quran anai hala gă, kông Allah pơyua mai brơi kơ drơi. Drơi ƀai, tơ ƀing mlam, gai mai ngă tui. Anŭn anai Hasan Basri laĭ, phŏng sahabat, phŏng tabiin anŭn, phŏng kăt anai iâu Quran anai yua kơ hala gă kông Allah pơyua mai brơi kơ phŏng kăt. Tơ mlam mai, phŏng wăk mlam, phŏng kăt ƀai. Mơ̆ tơdăp-bur, mơ̆ sơnơ̆ng khe hŏng ayat anŭn, gai mai. Ih wăk hơgai phŏng kăt amal tui ayat kông Allah pơđar anŭn. Yua kơ tun khan kơ anai laĭ, phŏng sahabat hơbĭn phŏng kăt ƀai 10 ayat, phŏng kăt tơ hŭp ƀai truh mơ̆ng anŭn, mơleng kăn phŏng kăt ƀai thâo păng mă anai, mơ̆ tơdăp-bur, amal tui 10 ayat anŭn kơ, 10 anŭn phŏng kăt čăp đơm ƀai ayat thâo. Čăp đơm ƀai ayat thâo. Oleh yua anŭn lah mơ̆ng gai anai Quran hâo yơh tơjơmah phĕ lô. Drơi thâo ƀai basa Arab, drơi ƀai nao tafsir tui basa Arab. Thâo basa Čăm ƀai nao tui basa Čăm, thâo basa Kâo ƀai tơjơmah tui basa Kâo, thâo basa Mlai ƀai tơjơmah tui basa Mlai. Thâo basa Ônglê ƀai nao tơjơmah tui basa Ônglê. Jing tơlơi anai čăp ha sa ayat kơ đeh muslimin tal muslimat. Ha sa ayat kơ đeh ƀai tơjơmah, mlam mai ƀai ha sa ayat. Yua kơ ong Hasan Basri laĭ mơ̆ng anai anŭn. Mlam mai pah Quran, ƀai ha ayat Quran, yah lĕ ek đom jing đom ha sa ayat, pluh anŭn ƀai tơjơmah, ƀai ƀŏk preng thâo păng ayat anŭn nao. Pluh kơ dah kơ mai, mơ̆ nao amal. Yua anŭn yơh ha sa čivit drơi, untuk yua anai mơ̆ng yơh. Sơh hơngơ tơm tai nao. Insya Allah, drơi tơdăp-bur bih ha boh Quran, drơi amal tui ha bih čăp ha boh Quran. Mlam ha sa ayat, ƀai ha sa ayat, hŏng ƀai ƀŏk pre. Yah lĕ hai thâo basa Arab ôh. Nah, ƀai ha sa ayat, hŏng ƀai ƀŏk pre. Gai mai mơ̆ amal tui ayat kông Allah pơđar drơi, ataupun ayat kông Allah khă drơi anŭn. Amal tui. Jing anŭn lĕ kâo čăp tŭm anai nao. Mâo tŭ anai kâo dŏ tah, mơ̆ng anai. Khe bih nao yơh, lĕ bih nao bĕ. Jing lĕn lĕ kâo čăp tŭm anai yah lĕ mơyet čŏng, harap-harap muslimin tal muslimat kla nao. Yah lĕ mơyet yao. Harap lĕ tŏng bih drơi, amal tui, hơkĭ kông lĕn mơyet anŭn. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jazakumullahu khaira. Lĕ kơ ôn pô nao pă Ustaz Abdul Halim, kông hâo čô ruôm ƀŏk srai pă wăk mlam anai anŭn yơh hŏng boh pơnui tan, kông kơƀah kơƀai tan hơtŭm hơtŭm, yani kŭmnĭt tan či hơtŭm tơlăl tan hadis tan ulama, giĕp čăm hŏng lŏm đam lŏm đai siam tan sơngkhơm lĕ ñu hâo manfaat mai pă drơi tŏng bih gao kông pŭng tŏ rŏng čăm tan gang tŏng bih muslimin drơi tŏng bih insya Allah. Yua anŭn lĕ kâo dua nao pă Allah Taala, brơi ustaz insya Allah hâo tơtuăl nikmat sihat tan umur tah tan gai gai nao gai. Amin ya rabbal alamin. Yua anŭn lĕ kâo bơtho nao gai nao pă ustaz drơi kông akhir anai, anŭn yơh Ustaz Hasan Saleh. Lĕ kâo pơkăt bơnai tơ̆ng, yani ƀŏk srai tan čô ruôm tơlăm kamiti muzakarah tan rŭmlơ̆k kâo, rŭmlơ̆k kăn pă wăk mlam anai, tơtông nơ̆ng Al-Quranil Karim, tadabbur ayat Al-Quranil Karim, tan fikir sơnơ̆ng khia hŏng maksud Al-Quranil Karim pă wăk mlam anai. Yua anŭn lĕ kâo harap falyatafaddal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lơkâo kơrup hormat tal tun-tun tơng pi kâo đa či wê khmăn. Ploh nao Al-Ustadz Khalil bin Musa kông kăt či giăng sơmrăp sơmrul ti tơlam majlis ta kăp ta kăn pă mlam kông lô barakat ni. Salam kơrup hormat tal ong-ong mai-mai, mi wia tian pưn sơpăt hăn tai tơng pih. Kông tŏ tui đan កម្មវិធី ta kăp ta kăn pă mlam kông lô barakat ni. Yua kơ tơlơi tơng pih kâo hô mă lôm, dan yua kơ tơlơi tơng pih kâo thâo yơh đai. ចំណងជើង ta kăp ta kăn tơlơi pă mlam ni, ñu anăn yơh, wă wơ̆n atâo tĕk tong hŏng kitab Al-Quran. Đai či pŏk pơnuih Allah Subhanahu wa Ta'ala, đai či kitab hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala tun gai kơ Nabi tơlơi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan tơlơi tơng pih kâo đai či umat kăt. Dan yua kơ tơlơi hô mă lôm yơh lĕ, kitab Al-Quran, ñu yơh či ប្រភព ti sa, kông gơl gơl hukum tơng pih anăn, suă tơbiă mơ̆ng ñu. Dan ប្រភព ti dua, ñu anăn yơh, pơnah Nabi tơlơi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quran, makna ñu giăng kông păn pơkăm hŏng Quran, dan giăng kông amal tui Quran ni, makna ñu kăt či mơnuih kông siam či giăng pơphăt. Allah Subhanahu wa Ta'ala hŭp tun Quran ti tơlam blan Ramadan. Maka blan Ramadan anăn jing či blan kông siam či giăng ti tơlam ha thŭn. Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo čăt tăng malaikat Jibrail alaihi salam brơi ba Quran brơi kơ Nabi Muhammad. Maka malaikat Jibrail anăn jing či čawai, jing či malaikat siam či giăng lăm ចំណោម malaikat kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo čăt tăng brơi ngă ƀŭ hăt ti nao ti nao anăn. Allah Subhanahu wa Ta'ala hŭp tun Quran ti mlam Lailatul Qadar. Maka mlam Lailatul Qadar ti mlam kông siam smô hŏng 1000 blan. Allah Subhanahu wa Ta'ala hŭp tun Quran brơi kơ Nabi tơlơi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi tơlơi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ či Nabi Sayyidul Mursalin, či Nabi kông siam či giăng នៃបណ្ដា Nabi Nabi, នៃបណ្ដា Rasul Rasul kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo čăt tăng mơ̆. Allah Subhanahu wa Ta'ala hŭp tun Quran brơi kơ tơlơi tơng pih kâo đai či umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tơlơi tơng pih kâo kơ jing či khairul umam. Tơlơi kơ jing či umat kông siam či giăng lăm បណ្ដា umat kông Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, hâo pơjing mai. Maka ni yơh mơnơ̆ng mơ̆ng manzilah, mơnơ̆ng mơ̆ng makanah, mơnơ̆ng mơ̆ng murtabat Quran. Ploh nao tơlơi či umat kông hâo tuah či giăng pơphăt, kông hâo jing či ummatul Quran. Allahu Akbar. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala hŭp jing tơlơi tŏ ti zaman Nabi Adam hŏ. Allah Subhanahu wa Ta'ala hŭp jing tơlơi tŏ ti zaman Nabi Nuh hŏ. Allah Subhanahu wa Ta'ala hŭp jing tơlơi tŏ zaman Nabi tlao tlao hŏ. Pơtai Allah Subhanahu wa Ta'ala hŭp jing tơlơi tŏ ti zaman Nabi kông siam či giăng, ñu anăn Nabi Muhammad. Ploh nao Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtun kitab brơi kơ tơlơi či kitab kông siam či giăng kơ. Yua anăn yơh, ni či កិត្តិយស, nah, ni či ƀô̆ mơta kông tơlơi tơtuôl hâo mơ̆ng Quran. Oleh yua anăn, mơ̆ tơlơi čĕ kơ dua lĕ, اللهم اجعلنا والمستمعين والمشاهدين والمتابعين من المتدبرين لكتابك العاملين به يا رب العالمين. اللهم اجعلنا والمشاهدين wal mutabi'in wal mustami'in minal mutadabbirin li kitabika al-amilin bihi ya rabbal alamin. Wahai Allah, neh, hơ pơjing hai wai hŏng kâo tŏng pih kâo ni, dan agang-agang kông tŏ păng, dan agang-agang kông tŏ iâu, dan agang-agang kông tŏ tui đan, mơ̆ng agang-agang kông tadabbur pă kitab hơ, mơ̆ng agang-agang kông amal ngă tui kitab hơ, ya rabbal alamin, wahai pô tŏng pih alam. Maka hơkĕ kông lŏn lakâo čô ruôm hasĕt hasră, đai sa pêl wêlia năn hai na yơ, hơkĕ kông lŏn pô mai ngă ta pah ta kâo pah ta kăn pă mlam ni na. Ta tơgai jao tadabbur Quran năn hŏng ngă yâo pơ. Neh, tơgai tŏng pih kâo hŏ thâo, hŏ măt yơ mơ̆ng tuôn rơbah tơgai tăng mơ̆ng tuôn Khalil, dan tuôn Yusuf, dan Doktor Abdul Halim, kĕt hŏ ngă ka ƀŏ srai, plŏn neh tơgai păng nao tơgai yŏl, tơgai thâo lĕ ka tadabbur hŏng Quran ni ñu phŏt phŏt săm khăn. Sehingga yâo ka Doktor Abdul Halim kĕt hŏ sơpŭt pô pơnuih Ibnu Qayyim. Kông Ibnu Qayyim kĕt hŏ mjai ti dalam kitab kĕt Miftah Daris Sa'adah. Bai hasa ajat mơ̆n hŏng tadabbur. Bai hasa ajat mơ̆n hŏng tafakkur. Siam jang bai Quran hă ƀăng tơmăt nơ gai. Hasa ajat mơ̆n. Lŏn neh tơgai bai ñu hŏng tadabbur. Tơgai bai ñu tafakkur. Neh ong ong mai mai mi wea ten pưn sơpăt hăm tai tŏng pih tơgai hŏ mă lôm ñu, tơgai hŏ thâo ñu tadabbur, makna ñu tơgai bai hŏng tơgai yŏl makna ñu. Tơgai bai hŏng tơgai yŏl maksud ajat năn neh. Tơgai bai ta hasa ajat mơ̆n hŏng tơgai yŏl maksud ñu. Hŏng tơgai thâo makna ñu. Ñu lơbeh siam jang tơgai bai Quran hă ƀăng tơmăt nơ gai. Yua năn makna ñu, ni či pô pơnuih pah hơtơ kông phŏt phŏt siam tŏng pih kâo. Neh kông čơmrŭnh pơi tơgai năn khăt khŏm bai Quran yơ, sơpĭ hŏng usaha, sơpĭ hŏng pơjing ngă yơ pơ pơi thâo makna rơbah ñu. Thâo makna, thâo maksud ñu hŭp kăn sehingga pơi tal tơnă ulama. Hŭp kăn nao mơ̆n, makna ñu đơ tơ hă thâo lĕ ta lăm ayat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala tơm jai mơgơ̆ kĕ. Ta ti dalam ayat ni neh Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn hŏ hơkĕ, khăn khan tơgai gơ̆ng kĕ, makna ñu tơgai thâo đơ năn neh, makna ñu tơgai či gang kông bai Quran siam mơ̆ phŏt yơ. Yua năn ngă ta tơgai jao tadabbur hŏng ngă yơ pơ. Ti sa ñu, đabai pơi tơgai jơ̆ng či gang kông tadabbur Quran, ti sa ñu tơgai jao bai Quran. Apia nai tơgai bai Quran, makna ñu tơgai bai, plŏn neh tơgai pơjing thâo makna ñu. Yâo ka Doktor Abdul Halim kĕt hŏ sơpŭt plŏn yơ kăm nai lĕ. Gơl ngai ni kĕt nai. Yah lĕ tơgai thâo makna Quran. Iâu tafsir tui pisa găp neh tu ô, tơgai ai iâu tui pisa kâo, gơl ngai ni tơgai hŏ Quran ƀŏ pra tui pisa kâo. Yah lĕ tơgai an tui pisa kâo jơ̆ng ô, tơgai bai Quran năn lăng ñu tui pasa Čăm. Kông ngă pơi tơgai neh snăng thâo makna ayat năn, maksud ayat năn. Plŏn nao, ka đa tơgai bai hŏng tơgai thâo makna ni, ngă pơi tơgai ni gĕt tơ makna iman rơbah tơgai ni gĕt tơ đĭ. Ka takwa hŏ neh pă Allah Subhanahu wa Ta'ala ni gĕt tơ đĭ. Neh, agang kông bai Quran pơ thâo makna ni, makna ñu iman kĕt gĕt tơ đĭ yơ. Ka takwa hŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ gĕt tơ đĭ. Sehingga ba pơi kĕt neh tơjoh em ta hŏ neh pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua năn ti sa tơgai jao bai Quran. Plŏn neh ayat-ayat kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtao tơgai tadabbur ayat Quran, bai Quran hŏng tadabbur hŏng tơlô. Mơnơ̆ng mơ̆ng ayat tuôn tuôn tơgai đa či wê khmăn tơlâo lăn kĕt hŏ pô mă yơ. Dan mơnơ̆ng mơ̆ng ayat năn kĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ firman ñu ti dalam surah Al-Kahfi ayat 57. Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ firman lĕ, "Wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbihi فأعرض عنها. Surah Al-Kahfi ayat 57. Hâo hai phŏt phŏt zalim. Jang gang kông gang pă hơtai ñu mơ̆ng ayat-ayat pô ñu yơh, bai či ñu ni bai nhĕ nao kah. Makna ñu gang kông bai nhĕ mơ̆ng ayat Quran ti pel kông gang mă hơtai ñu nă. Gang kông bai nhĕ mơ̆ng Quran nă, či gang nă nă, či gang kông tar lơbah zalim. Gang kông zalim či gang. Hâo hai zalim či gang kông bai nhĕ mơ̆ng ayat Quran nă. Makna ñu hai hai yơh măt gang pă ayat Quran, atau gang pă hơtai ñu hŏng ayat Quran, plŏ nă ñu bai nhĕ. Makna ñu agang năn či gang kông zalim či gang. Nă agang năn agang kông zalim či gang. Mơnuih kông zalim či gang. Nă, gang năn yơh. Plŏ nă Nabi sallallahu alaihi wasallam hŭm yai khan kơ tơgai. Hai kông manusia kông siam či gang. Yua lĕ ti tơlam čăm nao phŏng tơgai tơng pih kơ ni. Hai đai či manusia kông siam či gang. Gang kông siam či gang lăm čăm nao phŏng tơgai tơng pih kơ ni. Ñu năn yơh agang kông tŏ pơgawam gŭ ñu, tŏ ngă pơ ñu, ngă pơ gŭ rơbah ñu nă gawam hŏng Quran. Hai hai yơh tŏ ngă pơ gŭ ñu gawam hŏng Quran. Maka gang năn yơh či gang kông siam či gang. Yua năn ti iu lăm čăm nôč ni, ta tơgai hâo jơ̆ng či gang kông siam či gang yơh tŏ. Nă, jơ̆ng či gang kông siam či gang yơh tŏ. Nabi tơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâo păr sabda ti tơlam hadith kông sahih, kông tơgai tơng pih kơ đom tơng pih kơ, kông tơgai tơng pih kơ nă kơnăl tơng pih kơ. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Agang kông siam či gang lăm čăm nao phŏng hâo năn agang kông pơtô Quran. Yua năn yua lĕ tơgai či agang kông jơ̆ng či gang kông pơtô Quran, maka khân yơh pơ tơ thâo lĕ, tơgai ni či mơnuih kông siam či gang yơh, kông Nabi sallallahu alaihi wasallam hâo khan mơ̆n. خيركم من تعلم القرآن, gang kông ku Quran. Makna ñu gang kông ku Quran či gang kông siam či gang. Yua lĕ yơh pơ tơgai jơ̆ng či gang kông ku Quran. Maka jơ̆ng yơh tơgai či gang kông siam či gang. وعلمه. Tơ nă kĕ kông pơsaih tơ năn kĕ, hâo kĕt đơ tơ jơ̆ng gang kông ku Quran ôh, yua lĕ yơh tơ jơ̆ng či gang kông pơtô Quran kĕ. Makna ñu tơgai či gang kông siam či gang. Yua lĕ tơgai mơ̆ tŏk nuih Nabi sallallahu alaihi wasallam ni mă pơča nă iu. Hâo kăn thâo mơna, hâo kăn mơnuih gơl gơl kơ nă săt tơ jơ̆ng či gang kông pơtô Quran ôh. Hâo kăn mơnuih gơl gơl kơ nă săt tơ lĕ kâo khăn pơtô Quran, jơ̆ng tuôn Quran kăn ôh. Tơlâo mơ̆ng jơ̆ng tuôn Quran ni makna ñu hâo kăn thâo mơna ôh. Yua năn iu makna ñu sua lĕ tơgai ni či mơnuih siam tơlơi nao. Kông či sa agang hâo lŏn Allah Subhanahu wa Ta'ala jao gang yơh tơgai. Pơnă tơgai či gang kông siam či gang mơ̆ng pi lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơ tơgai ni jơ̆ng či gang kông ku Quran. Pơ tơgai ni jơ̆ng či gang kông pơtô Quran kơ. Allahu Akbar. Hâo kăn mơnuih gơl gơl kơ săt tơ a jơ̆ng tuôn Quran năn ôh. Yua năn alhamdulillah, yua lĕ yơh tơgai jơ̆ng či tuôn kông pơtô Quran, maka khân yơh pơ tơgai, tơgai đŏm lai tơgai. Yua tơgai či mơnuih kông siam či gang, kông Nabi tơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâo păr sabda. Yua lĕ tơ iu nă pă zaman as-salafus salih. Zaman as-salafus salih. As-salafus salih makna ñu zaman gang tơlâo tơlâo. Makna ñu kurun kông siam siam. Zaman sahaba, zaman tabi'in, ni iu zaman as-salafus salih. Zaman sahaba, zaman at-tabi'in. Yua lĕ tơ iu nă pă ស្ថានភាព zaman tơlâo tơlâo. Ta sahaba, ta tabi'in nă, kăt mơ̆ tơlâo ong Quran nă ta tơnăk tơlơi. Lăm niêm lĕ kăt hâo jơ̆ng či umat Quran yơh nă, ta kăt mơ̆ tơlâo ong Quran nă ta tơnăk tơlơi. Yua kơ Ibnu Mas'ud, kăt ong yua lĕ, كان الرجل منا إذا تعلم 10 آيات لم يجاوزهن حتى يعرف معانيهن والعمل بهن. Ibnu Jarir At-Tabari rahimahullah kăt hâo sebut ti dalam tafsir kăt. Ibnu Mas'ud kăt hâo yua lĕ, tơ yơh sa agang lăkai lăm čăm nao phŏng tơgai ni nă. Hơpian lai yơh, găt mgu hâo 10 ayăt. Găt hâo ka nao tuah ayăt lai krai ke ôh, mơliêng kan tơ găt thâo makna 10 ayăt anăn ka. Tơ lăm makna 10 ayăt kông găt, 10 ayăt kông găt hâo mgu anei nă. Tơ makna ñu hơgĕt mnơ̆ng. Yua anăn găt hâo ka nao tuah ayăt lai krai ke ôh, mơliêng kan tơ găt anăn thâo makna 10 ayăt anei ka. Blŏ nao amal tui 10 ayăt anei ka. Bŭp nuih anei, ñu pơhơdơr drei, ñu pơjĕ khan drei pơ. Lĕ zaman as-salafus salih, zaman sahaba, zaman tabi'in, anăn či zaman kông gang mưk gŏ hŏng boh klui Allah Subhanahu wa Ta'ala bi bai. Či zaman kông gang mưk gŏ hŏng Quran bi bai. Sehingga bai yơh, thâo makna yơh, amal tui bai. Allahu Akbar. Gai găl gai anei, lĕ kơ thâo makna, drei khăn ta hă thâo bai ka nă kơ siam anei yơh. Yơh lĕ drei thâo bai yơh, drei djŏ ta lih nao kơmrăt gai. Drei thâo bai yơh, drei lih nao tal thâo makna, nao tadabbur. Nă. Dan ti dua ñu mnơ̆ng mơ̆ng wasilah tadabbur ayat Quran gai, ñu anăn yơh, drei djŏ ta, hơpian lai drei thâo Quran yơh, drei djŏ ta pơtô ñu tal manusia. Hơpian lai drei thâo Quran yơh, drei djŏ ta pơtô ñu tal manusia. Lŏ nao drei djŏ ta dakwah manusia anăn nao tuah Quran. Hơpian lai drei thâo Quran yơh, drei djŏ ta pơtô ñu nao tal manusia. Lŏ nao drei djŏ ta dakwah manusia anăn nao tuah Quran. Mơ̆ng Abdullah ibn Umar qala, "عليكم بالقرآن فتعلموه وعلموه أبناءكم فإنكم عنه تسألون وبه تجزون وكفى به واعظا لمن عقل." Abdullah ibn Umar kăt hŏm yai lai, "عليكم بالقرآن." Wajib yơh ti ngŏ phung hơ tơm pĭt gao. Djŏ ta păn kăm Quran. Djŏ ta mgu Quran. "فتعلموه," maka khĭn yơh phung hơ tơm pĭt gao nao mgu Quran. Ka đa drei ƀuh gang Islam thâo bai Quran, hâo kăn či gơ̆ng čăm lai ôh mơ̆n. Drei ƀuh gang Islam lơkai, ƀuh gang Islam kơmai thâo bai Quran, hâo kăn či gơ̆ng čăm lai ôh mơ̆n. Hơgĕt kông čăm lai, drei ƀuh gang Islam lơkai, ƀuh gang Islam kơmai thâo bai Quran ôh, pơnăn sum gơ̆ng čăm lai. Ka đa drei ƀuh gang Islam thâo bai Quran, ka drei ƀuh gang Islam kơmai lơkai thâo bai Quran, hâo kăn gơ̆ng čăm lai ôh mơ̆n, kơ yua gang Islam kơ djŏ ta thâo bai Quran. Păn ta hơgĕt kông čăm lai nă, drei gang Islam, smŭm ta lơkai dan kơmai, blŏ nao thâo bai Quran. Či gơ̆ng kông čăm lai. "وعلموه أبناءكم," maka khĭn yơh tơm pĭt hơ năn djŏ pơtô Quran năn tal anư̆ anư̆ phung hơ. Lŏ khăn tui arăm tal ong ong mai mai mi wer kăn pư sapat hăn tây tơm pĭt kông tŏ tui đan tơm pĭt gao lŏ khăn tui arăm mani sat lĕ. Yơh lĕ yơh drei thâo Quran, maka khĭn yơh brei drei gang krai pơtô Quran tal anư̆ drei jui. Maka khĭn yơh brei drei jơ̆ng či gang kông pơtô Quran tal anư̆ drei. Bai sa kê. Či pơseh yua kơ surah Al-Fatihah. Yơh lĕ yơh drei pơtô anư̆ drei thâo bai surah Fatihah. Pô anư̆ drei ñu smiăng. Hơgai hăm lăm ñu bai Fatihah. Hơtŭ măng tŭ tŭn, 17 păng. Dah. Hơgai hăm lăm yơh lĕ anư̆ drei tal umur yơh, kơnŭk umur yơh. Blŏ nao drei pơtô ñu brei thâo Quran, drei pơtô ñu brei thâo surah Fatihah. Yua anăn, yơh lĕ hơgai ñu bai 17 păng. Ta lăm hơgai nă drei đai či tuôn pơtô ñu, đai či mư̆ pơtô ñu, sua lĕ drei hâo pahla tui lai. Yua anăn yơh makna ñu Quran anei, Yua anai yơh ƀu drei thâo bĕ Quran, maka khân yơh bĕ drei anai jing či răng kông pơtô Quran. Tal răng đabai kơ, đabai kơ tual âu, pahala kông khŏt khŏt tuan anai. Fa innakum anhu tus'alun. Sebab bĕ, nă drei tơm pi kâo anai akan hing jao răng sua mơ̆ng Quran. Nă tal rai akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala akan hing sua drei mơ̆ng kitab Quran kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtuan brei kơ drei anăn. Wa bihi tujzaun. Nă hŏng Quran anăn kơ drei anai jao răng blah săn brei. Makna ñu yua lĕ drei răng kông amal tui Quran, yua lĕ drei răng kông anuwat tui Quran, makna ñu yua kơ Dr. Abdullah Halim hŏng sơpŭt kơ mnai drei amal hŏng đơ lai, Allah Subhanahu wa Ta'ala blah săn brei đơ anăn. Drei tadabbur hŏng đơ lai, Allah Subhanahu wa Ta'ala blah săn brei đơ anăn. Drei amal tui đơ lai, Allah Subhanahu wa Ta'ala blah săn brei đơ anăn. Wa kafa bihi wa'izan liman aqala. Allahu Akbar. Makna ñu Quran anai, yua lĕ drei khân tơtual hŏng pengajaran. Yua lĕ drei khân tơtual hŏng ka đah rơmlơ̆k. Yua lĕ drei khân tơtual hŏng bu pahata kâo pahata kăn. Maka drei bĕ đơ tơ Quran, drei thâo makna lăm Quran ñu grup kron hi tơtual hŏng bu pahata kâo pahata kăn. Liman aqala, samơ̆ hai kông drei akal mơ̆ nă snăn khe. Makna ñu lăm Quran anai kơ hŏng tơm pi. Yua kơ lŏn măt Dr. Abdul Halim kơ sơpŭt kơ mnai, pơ yua anăn yơh makna ñu lăm Quran anai kơ mjai mơgơ̆ng akidah, bu i'tiqad, bu jia nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, gơ̆ng hukum, bloh nao gơ̆ng gao aga aga mơ̆ng tlao mai. Nă gơ̆ng gao aga aga mơ̆ng tlao mai, tian aga gơ̆ng gao ake ake kông jơ̆ng akan anai jơ̆ng tơpel tai. Maka trong nă trong kroi lŏn kâo pơčŏk. Maka khân yơh brei drei bĕ Quran anăn hŏng khân ta bĕ hŏng čơbui anăn ôh. Maka khân yơh brei tai rơbŏh drei anăn bĕ hŏng kâo. Nă, hơpin nă drei bĕ Quran tŏng čơbui tŏng tai nă. Sŏm ñu bĕ ruh jia tơngưp anăn mai. Yua lĕ drei bĕ Quran hŏng čơbui rơbŏh drei. Bloh nao tai anăn hŏng kâo nă. Makna ñu bĕ mai ruh jia tơngưp anai ka bĕ Quran. Tlao mơ̆ lŏn mơčŏp lŏn pô mơ̆ pô pơnuih Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu kơ đŏm yua lĕ, "Man arada al-ilma fa alayhi bil Qur'an, fa inna fihi khabarul awwalin wal akhirin." Maka hai hai yơh, hai hai yơh ñu khân hŏng ilmu, maka wajib yơh ti ngŏ ñu djŏ bu Quran. Hai khân jơ̆ng gah lăm, hai khân hŏng ilmu, maka khân yơh brei ñu bu Quran. Kơ yua sebab bĕ ñu ti dalam Quran anăn, Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏng mjai khan tŏng pih. Tŏng hukum, tŏng akidah, tŏng gơ̆ng gao, gơ̆ng tlao, tian gơ̆ng tai, tian gơ̆ng anakot kông akan hi jơ̆ng mai. Maka anai yơh bu čô ruôm hasrat asrat mơ̆ng bu lŏn, či ka pahata tal bu lŏn eng, tian či ka čai rơmlek, tian pahata kâo pahata kăn, tal ong ong, mai mai, mi wea tian pưng sapat hăn tai tŏng pih, kông tư, tian gơnam, tui đan, păng hukum mơ̆ng tuôn tuôn drei tơm pi kâo, tơ ti dalam Politika Obrom pi Islam, nă kâo ŭn puôn tal tuôn Khalil bin Musa, kông drei ôkah, lŏn kông lŏn hŏng pahata kâo pahata kăn, ti pă waktu malam anai. Hada wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jazakumullahu khairan jaza. Lŏ kâo syukur ŭn puôn nao pơ Ustaz Hasan bin Saleh kông kăt hŏng čô ruôm dalam waktu malam anai. Sơngkhơm lĕ insya Allah ñu hŏng berkat dan manfaat mơ̆ pă drei tŏng pih kâo. Yua anăn ong ong, mai mai, mi wea drei sai sapat hăn tai tŏng pih kông lŏ hormat. Maka majlis muzakarah dan rơmlơ̆k kâo rơmlơ̆k kăn mơ̆ng hukum ahkam syarak drei pă waktu malam anai. Anăn yơh ñu akan hi khliêt čơngai mơ̆ng drei. Tlao mơ̆ng ñu khliêt čơngai, insya Allah lŏn kâo hŏng, yani, sơngkhep dan talkhis tŏ ƀă tun tun dŭng pih kông kơt hâu ƀă srai mơ̆ng awal mơ̆ ƀĕ tal pel ni. Anŭn yơh ia ƀuh lĕ pơgŭ tơdăp-bur dan kơnơ̆ng khia pơkĭt mơ̆ng ayat-ayat Quran dan makna-makna ayat Quran anŭn, anŭn yơh mơnơ̆ng mơ̆ng ulama lĕ wajib kơ tơkai djăo tơm ku, tơkai djăo tơčă kâo pơkĭt, untuk pĕ tơ thâo gơ̆ng gao dan kơ amal tơ̆ng ayat Al-Quran anŭn. Anŭn yơh čơmnong jơ̆ng Al-Quran Al-Karim, čơmnong jơ̆ng mrŭm lơ̆k kâo pă tơkai gai ni, anŭn yơh kơ sem, anŭn yơh kơ lĕ tơdăp-bur pơkĭt kơnơ̆ng khia nao pă ayat Quran anŭn, dan ai tơpul ñu, ngă pĕ gŭ sĕ tơkai, ngă pơgai hơčih, hơtai tơ hơčih sơat, dan pơgai ñu hâu iman tơkua nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jing anŭn tơkai tŭng pih kâo, tañ tơ khăn pĕ hâu iman, dan tañ tơ khăn pĕ hơtai tơ hơčih sơat mơ̆ng hơtŭm hơtŭm pơka kông dusa, pơka kông Allah Ta'ala ham khă. Jing anŭn yơh lĕ tơkai khăn tŭng pih ni, anŭn yơh wajib pĕ tơkai mơkơni mơkŭ pă Al-Quran yơh, khăn yơh pĕ tơkai mơkơni thâo mơ̆ng maksud dan makna Al-Quran, tŏ tơ thâo mơ̆ng hukum anŭn, tơ amal păn tui ñu, anŭn yơh tơkai hâu selamat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua kơ tơkai khăn, yua ayat Quran lĕ, hơbĭn lĕ, khăn pĕ iman tơkai mơkơni đei, khăn yơh găng pĕ tơkai mơkơni păng, găng kông iman ñu đei păng nao pă ayat Quran. Pô hơbĭn ñu păng nao pô ñu hâu thâo makna, hơbĭn ñu pă tal ayat narka, pô ñu nao klao wơ̆, ta ñu nao ñu pơ. Ƀă sĭn ñu thâo makna nao tal ayat Quran kông gơ̆ pă tal narka, maka ñu hâu thâo makna, ta ñu hia ñu ngă pô ñu mưn, ñu gơm nao pă găng kông thâo makna. Tui ñu mơ̆ yơh lĕ tơkai hâu thâo makna, čun kal tal wel ayat kông Allah Ta'ala pĕ tơkai lơkâo dua, pĕ tơkai tŭ sơnăng gơ̆ng kai, rơkâo tal ayat narka, kông lĕ ăm đăm tui narka, kông phŏt phŏt đă ñu nao, năm jai gơ̆ng sơbai gơ̆ng nao kĕ nao ñu ngă pĕ tui anai găng kông lĕ bai kông thâo makna, ñu kơ găng kông afdal jing găng kông hâu thâo makna anŭn. Yua anŭn yua kơ tơkai lĕ bai lăm Quran, lĕ bai lăm semiang tơkai bai Quran ñu surah Al-Fatihah, yua lĕ tơkai thâo makna ñu jơmư̆ wơ̆ kơ semiang tơkai khusyuk dan pơngư jơmư̆ ñu gơm. Yua kơ tal ihdinas siratal mustaqim, wơ̆ hơi pô kâo hơi tơčai ta hơi wă kơ makna dua, kơ tơkai pơ̆ng lơkâo dua nao pă Allah Ta'ala, ñu kơ lĕ tơdăp-bur kơ ñu ngă pĕ tơkai ni jơmư̆ ñu gơm dan ngă pĕ iman tơkai đei anŭn. Yua kơ Syekh Sa'ad As-Sa'di rahimahullah kơ lĕ pơ pô tơdăp-bur ayat Al-Quran ni, anŭn yơh ñu ngă pĕ iman tơkai mơkơni đei. Yua kơ lĕ, wa bihi yazdadu al-imanu fil qalbi. Hŏng sơbăp tơkai tơdăp-bur pơkĭt nao pă makna ayat Quran ni neh, ñu ngă pĕ iman tơkai mơkơni đei dan iman tơkai ni tơgŭ tŏ tơ lăm hơtai rơbŏh tơkai. Dan tui anŭn ôkă ñu ngă pĕ mơkơni tơkai nao tal darajatul yakin. Yua kơ lĕ, annahu bidzalika yasilul abdu ila darajatil yakin. Ngă hŏng pô tơdăp-bur, sơnăng khia, pơčarna tơngŏ makna ayat Quran ni, ñu ngă pĕ tơkai, sa găng hơlăn anŭn neh, nao tal tơnă sa yakin, yakin kơ tŭng pih tơkai tŏ khăn hâu yakin, lơkâo pĕ Allah Ta'ala pĕ kơ hâu iman dan yakin sa čơnih čơnih ni. Yua anŭn, pĕ tơkai hâu măt yơh, u tun tun tơkai mơ̆ng awal mai, hâu ƀă srai, tơkai tŏ nao pơgŭ, pơkĭt sơnăng khia tơ lăm makna Al-Quran, lơkâo pĕ tơkai tŭng pih kâo mơ̆ng hơgai ni nao, tơkai mơkŭ walaupun hơsa ayat, walaupun hơtơ̆ng ayat, či pơseh ñu tơ lăm surah, kông tơkai djă semiang, djă pơđaŏ găl găl wơ̆t semiang anŭn, mơ̆ng qisar suwar, mơ̆ng surah kông pơnă pơnă, kông tơkai čăm ƀač djă ƀač ñu tơ lăm Quran, tơ lăm semiang anŭn, kơ tơkai djă iĕ ñu ta tafsir čăm, dan tafsir Al-Quran, yua lĕ tơkai bai, pô tơkai thâo makna, kơ semiang tơkai khusyuk dan tawaduk nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh yua anŭn ong ong, mai mai, mi wa tơkai sai tŭng pih. Ƀă sĭn či tơkai hâu čơlĕt ôkah ôh. Gai tŏ tơlĕ hâu pel ôh, tơkai yơh či găng kông khă nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua tơkai hâu măt yơh ustaz, ustaz tơkai ƀă srai ni lĕ găng kông hâu thâo makna ôh, dan gah hâu tơdăp-bur ôh anŭn kơ para ulama tơlơi hâu lĕ ñu pơtah pơap nao pă găng kông hâu tơdăp-bur nao pă ayat Al-Quran ôh anŭn lĕ hâu tal ayat Quran kông Dr. Abdul Halim kơ nao hŭm yai mơkơni lĕ Rasulullah kơt mơkơni lơkâo dua nao pă Allah dan kơt tơmơmon mơ̆ nao pă Allah Ta'ala lĕ pơ, inna qaumi ittakhadhu hadzal Qur'ana mahjura. Pô mahjura ni lĕ matrukan lĕ klă mơkơni, umat kơt klă Quran ni kơ klă tơdăp-bur, klă ƀu pơkĭt sơnăng khia. Yua anŭn ƀuh kơ tơkai kơmơi lăm čơmnong phong găng kông klă Quran anŭn, anŭn yơh lơkâo pĕ tơkai tŭng pih kâo, mơ̆ tơkâo dan pơmuliakan Quran, dan tơkai čă kâo čă kăn kâo wasail mơ̆ sŏ ƀai tơkai mơkŭ hŭp, hâu nao ôh găl ni tuan kơ lô, tafsir kơ lô, sa čơnih čơnih tơkai akan hisu hâu. Yua anŭn, Hŏng ong mai mai mi wa tai stai sơpan hăng tai dung bih kông lô hormat, maka majlis muzakarah kâo pă waktu mlam ni, tơlâo mơ̆ng lơkâo lah, hŏng lăn lơkâo syukur ôn pun pă ustaz, ustaz, ki wil kmin kông ƀar mai, pơčơƀaih kăn pă waktu mlam ni, anăn yơh đa sa kăt čơmnai pê wilia, dan pia bưn jơwar ƀôh kăt mơču rôm waktu mlam ni lơkâo sum ao Allah Subhanahu wa Ta'ala, pơtah kăn umur kăt, dan antuk pê phong kăt nui hâu pơtal manfaat nao pă gang Islam, lơkai dan Islam kmai dalam dunia ni. Dan gai, lơkâo syukur ôn pun, nao pă ong ong mi wa tai stai, gang kông tŏ tam dan dalam committee muzakarah, dan rŭmlơ̆k kâo pă waktu mlam ni, dan gang kông đa rơi rơi činit čikal kông gom tro tam dan dalam hukum sara, đa sa tê thâo yơh đa bŭ rŭmlơ̆k kâo, rŭmlơ̆k kăn, ni či ha sa kông tam manfaat mơi pă tơgai. Yah lĕ tơgai mơknai, hâu tơjeng păng pơ ni ơ kơ ngă pia tai tê ni lơlai tăn wao mơ̆ng hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ anăn tơgai gang kông siam yơh, kông tam dan păng majlis muzakarah Allah Ta'ala, ƀă săn kita tê ikhlas Allah Ta'ala akan hi pơgai pahla tê phăt phăt lô. Yua anăn lah lăn pun lơkâo dua, dan lơkâo maaf nao pă ong ong mi wa tai stai dung bih, ƀă săn či committee ataupun majlis pă waktu mlam ni, mơta khuah khan, ataupun člŭk člŏm, ataupun mlŭk mlal, ataupun čhŏng kơčai kơtê, dan pô pơnui kơ mŏk tha dung bih ni, harap tun tun, dan mi wa tai stai, pơtơ̆ng sempurna, dan pơtơ̆ng pơpă ñu hai. Ƀă săn či pơpka kông siam, tê akan hi mơ̆ nao amal, dan yah lĕ pơpka anai kông hâu jao ôh, kơ lơkâo tê mơ̆ nao klă. Dan gai, hŏng lăn lơkâo dua nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, pơ Allah Ta'ala pơjing phong tai dung bih kâo mơ̆ng ahlil Quran, dan gang kông tadabbur ayat Quran, kâo amin ya rabbal alamin. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا واجعله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. Yua anăn lơkâo gurŭp hormat lơkâo lah nao ong ong dung bih kâo pă waktu mlam ni hŏng lafaz, Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.